Silav û rêz temaşevanên TRT Kurdiyê ew kesên ku niha li ber ekranên TRT Kurdiyê ne li bernameya dema fitarê li me guhdarî dikin û li me temaşe dikin û bi xêr hatin ser çavê min ser serê min hatine bernameya dema fitarê. 22 rojê em li vî meqamê xweşik em vî meqamên bi bereket bernameya xwe çêdikin. 22 roje em niyeta xwe tînin her paşîf em dibêjin ku Îşev niyetim sibê digirim rojî ji bo rojiya Remezana îsalê. Digirim ji bo Xwedê. Ev muhîm e ji ber ku Rebbê Alemê ferman daye me ku gotiye ku heta banga êvarê divê hûn devê xwe ji xwarin û vexwarinê bigirin. Her wiha em li benda fermana wî ne. Evan heşt rojê ku maye bê ka gelo em ê çawa derbas bikin. Muhîm e. Hê jî wext heye. Hê jî dem heye. Ji Kurda meriv dest pê bike ew kara meriva ye. Bêguman. Îro em ê behsa mijareka gelek muhîm bikin. Ez bawer im ev mijar ji wan mijarê ku em diniqînin ama bêje ji wan hemiyan girîngtir e. Îro em ê heyata pêxemberê me, ehlaqa wî, jiyana wî însanekî wek bêjin heyata wî de çawa bû, însanê muhîm di heyata wî de çi bû, anektodên yên girîng çi bûn? Îro em ê behsa heyata jiyana pêxemberê me bikin. Bêguman Sê salên muhîm hene di heyata pêxemberê me de. Ew heyata pêxember ku ya Mekkeyê temaşevanê ca. Mekkeyê bêguman muşrîka zordariyê, zordestiyê û her wiha wek ambargoyê darîbû ser pêxemberê me. Di wan nav sê sala de heft meha bû mêvanê zatekî muhîm. Ew zat niha li memleketê me, li topraxê de me de ye, li Tirkiya me ye. Li Îstanbulê li Eyûbê medfûn e. Ez behsa Eba Eyûb el Ensarî ez dikim. Eba Eyûb el Ensarî ku navî wî û ku gel nas dike Eyûb Sultan. Bi xwe ew mêvanperweriyek malziwaniyeke gelekî baş ji pêxemberê me re kiribû. Dema ku Eba Eyûb el Ensarî rehmet dike Îstanbul tê fetêkirinê Fatîh Sultan Mehmet hê 20 21 sal ye bi şêwirmendê xwe Akşemseddîn Akşemseddîn xwediyê keramet e, xwediyê ehlaqekî baş e, hezkiriyê Xwedê ye, hezkiriyê pêxemberê me ye. Li gor kerametê xwe ciyê ku niha Ebû Eyûb el Ensarî li wê der medfûn e, wê der nîşan de ji Fatîh Sultan Mehmet re dibêje ku gora Eyûb Ensarî li vê derê ye. Tabî Fatîh Sultan Mehmet bi wê hecanê emir dide dibêje vê derê hema kervan çêvin, virê xan çêvin, virê gor çêbibe, virê camî çêve. Akşemseddîn dibêje ez binî dewlet tu hûn karim. Dibêje belkî keramet şaş bive, bira dilê me mitmaîn bive. Sê çar hebê wisa dezmêj girtî, wisa bi dezmêj bira wê derê bikolin. Behsa vê yekê dike, dibêje bira bikolin, bira derkeve em jî tev mitmaîn bin. Di sê heftê ne wê derê dikolin û her wiha gora kevirê gora Eba Eyûb el Ensarî wisa nava tozê de pif dikinê dertê. Yekser Fatîh Sultan Mehmet dibêje hemen yekser vê derê bikolin vê derê bikin em vê derê xan çêkin. Akşemseddîn dibêje Hünkar im, Sultanê min dibe ku li vê derê baran hatibe, lehî hatibe, dibe ku vê derê erd şemitî be. Ka em bikolin, ka belkî ewî kevirê şiqitî be. Ka bira bi desta ev car bikolin. Tên bi desta dikolin, mezel wê derê dikolin, piyê Eyûb el Ensarî ew der tê. Hê tiştek pê nebîye. Çawa Fatîh Sultan Mehmet dibîne, xwe davêje pî wî ku paçîke, Eba Eyûb el Ensarî piyê xwe dikişîne. Piyê xwe dikişîne, bi wê hestiyariyê li Akşemseddîn dinêre, bi çavekî ku dibêje yanî çima, çima nehişt ku ez piyê wî paçîkim. Akşemseddîn dibêje ku ew Ew zatê ku pêxemberê ku methê wî kiriye ku gotibû çi, ew zatê ku ew komutanê ku Îstanbulê feth dike çi komutanekî baş e. Pesnê te dabû. Ji ber wê awe şerm dike. Mirî jî şerm dikin ku ew zatên ew pêxemberê me ku pesnê wan daye şerm dikin. Têne wê derê. Wê derê vedikin bêguman, wê derê hazir dikin, tirbeka wê wê hazir bikin. Roja dinê Fatîh Sultan Mehmet pêşiya Akşemseddîn tê. Tê wê derê kevirek datîne tabî herbet kevirek datîne qene cî kifş bibe. Ji eskera re dibêje vî kevirê çek pêş da bidin. Çek pêş da bidin. Ew ê Akşemseddîn re oyînekî bike, lîstikekê bike. Wî kevirê paş da didin. Akşemseddîn ser de tê lê dinêre Kevir ne li cihê xwe ye. Di destî wî de gopalek heye. Hema ciyê ku li wê derê radike û lê dixe. Li erdê dixe gustîlek dikeve destî wî. Fatîh Sultan Mehmed ji bo ku ciyê Eyûb Eba Eyûbê Ensarî hinda nebe, kifş bibe, gustîlê xwe danîbû. Gustîl dikeve destî wî, dikeve gopalê wî dide Fatîh Sultan Mehmed. Zatekî wisa ye ku dema ku dimire jî hurmeta xwe ji bo pêxemberê me nîşan dide. Em çawa ne gelo? Heyata pêxemberê me em çiqas dizanin? Ehlaqa pêxemberê me em çiqas dizanin? Îro em ê xisûsî û bi taybetî behsa heyata pêxemberê me bikin. Li gel me bin. Em dest pê bikin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم. الفاتحة. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم. Em li meqamekê wisan in ku ev meqam bêguman Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem wek bêje em dikarin bêjin ku kalê Pêxemberê me İbrahim aleyhisselam meqamê wî ne, meqamekî heqeten muhîm e, meqamekî girîng e ku vî meqamê ku li vê derê ye însanê me gelê me têne vê derê ziyaret bikin. Sedem çi ye? Sedem ev meqam e. Ewliyayên me, pêxemberên me, sehabeyên me muhîm in, degera me ne. Bêguman İslamiyetê de em bêjin em behsa Qur'anê dikin, wek bêjin kitaba yekemîn em behsa Qur'anê dikin ku tiştekî ku li serê meriva biqewime, tiştekî ku meriv bixwaze hîn bibe di heyatê de, di jiyanê de, pêşî kitaba pêroz heye. Dura jî em li kitabeka dinê dinêrin. Heyata pêxember wek kitabekî meriv bixwîne, meriv wek kitabekî bivîne, ez bawer im ev derd û kulê me, ev pevçûna me, ev şerê me ew ê bi dawî bibe. Îro em ê heyata pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem Muhammed Mustafa îro em ê xeber bidin. Heta ku wextê me hebe, dema me be, heta ku li vê derê mala bêje Allahu Ekber em ê behsa pêxemberê me bikin, heyata wî bikin, ehlaqa wî bikin. Ew kesên ku li min temaşe dikin, ew kesên ku dengê min diçe wan, zarokê we, neviyên we, tornê we jî hebin, ka dênin cem xwe em heyata pêxemberê me em hîn bibin. Heyata wî ku em zanibin, ez bawer im ehlaqa wî em zanibin, ev tişt û miştê ku di nava meriva de çêdibin, em li wan diqelibin, ew ê her tişt safî bibe. Îro mêvanekî min gelekî hêja hat ji Diyarbekir hat. Tabî em behsa heyata pêxemberê me dikin, em behsa ku jê re tê gotin siyer. Behsa siyerê jî dikin. Îro em ê heyata pêxemberê me hîn bibin li vê demê xeber bidin. Lê seydayek, mamosteyek, alimek e, profesorekî hêja ye li ser heyata pêxemberê me, Xwedê jê razî be, lêkolîneke gelekî baş kiriye. Îro jî li vê derê li mekanê me hazir amade ye Profesor Doktor Hasan Tanrıverdi. Îro mêvanê min e. Tu bi xêr hatî, ser çavê min hatî. Ser çavneşin. Xêr û xweşiyê da. Başî ez vênî. Gelek weşanê xweş hêviya me heye wê çê bibin û gelek godarê me, temaşevanên me wê îstîfade bikin înşallah. Wallahi hêjeyê em jî di wê baweriyê de me qenaeta min jî ew e. Îro bernamekayê xweş derbas e. Malûm e ku mijar qonî pêxemberê me be, mijar qonî heyata wî be, ehlaqa wî be, jiyana wî be, mesajên wî bin, bêguman ew ê xweş derbas bibe. Ku heyateke sîstemeke ku wisa xweş û rêk û pêk ji bo me hazir û amade kiriye bi 1400 sal e. Em behsa heyateke wisa dikin ku 1400 sal beriya niha ku mesajên ku daye belkî dê hezar sal, 100,000 salê dijî ew here ew ê hêj derbas bibin. Hêjê min malûm e em di rojiyê de ne. Di van mehên wisa vê meha pîroz de malûm e hesasiyeta me zêdetir ji ser dîn jî çêdibe. Em zêdetir mesela em sedeqe didin, em zêdetir destê xwe didin feqîra, em li wan dinêrin. Tabii Xwedê ku Remezan diqede biçek em sayî ji me re çêdibe. Belê. Ez dikarim bêjim vî heşt rojê maye. Domên bas kir, basa Romeo Juliet kir. Romeo diçe serenat dike ji Juliet re. Juliet çi dibêje Romeo zaf dereng çû sê şevê ye dibêje zaf dereng e. Dibêje here êdî. Romeo jê re dibêje Juliet tu rast dibêjî zaf dereng e lê em dikarin weke ku aniha em destpêk be. Belê. Heşt rojê me maye. Em dikarin îro wek destpêk be em dikarin dest pê bikin. Belê. Em çi bikin vê van heşt rojê xemsa xweş derbas bikin na îbadet ji bo xilasiya agirê cehenemê em derbas bikin. Belê. Gelek xweş di destpêka bernama xwe de ji heqa em behsa rojî û çend çend rojeke mayiye meriv çi bike. Ez viya bibêjim Xwedê Teala di Quranê de di behsa rojiyê de di behsa mudeyê rojiyê de du ayet hene. Yek jê eşkera dibêje meha Remezanê ye, mehkî ye. Lê di ayeta ku dibê min li we rojiyê ferz kiriye, di wê de Xwedê Teala tabîrek awiha dixebitîne, dibê eyyamen ma'dûdat, çend rojê jimartîne. Tê bi kurmancî wexta ke em tişkî bibêjin ya wê biqede ma dibê rojê jimartîne. Rojê jimartî îla diqedin. Yanî Xwedê Teala zî di Quranê de ji meha Remezanê re belkî bi me giran were mehkê em ê rojê bigirin, dibê eyyamen ma'dûdat, rojê jimartîne. Yanî tê bijimêrî tu hew kedî qediya. Wek we got aha ma heşt roj. Yanî ber bi qedandinê dare. Lê ja ji bo ku em çi bikin ya zî rojiyê çi tesîrê li me kir, viya divêt em ji bîr va nekin. Temaşevanê me û guhdarê me viya dîqet bikin. Ji rojiyê Xwedê çi ji me dixwaze bi girtina rojiyê ewana înşallah di me de hatine cî. Mesela yek jê Mewlana Celaledîn Romî dibêje vê hîkmetê hanê. Belê. Dibê çima Xwedê rojiyê li me ferz kiriye? Ma îhtiyaciya Xwedê bi birçîbûn û tîbûna me heye? Yanî viya hîkmetê wî çi ye? Belê. Mewlana dibê bi me însantiya me dixe bîra me. Em ne wek zîruhê din in, rihberê din in, em însan in. Çawa? Yanî dibê ti bê însan van van zîruhê din êkê xweyrih in, ti hebek jê birçî bibe nikare bisekine û çav bi xwarina xwe xwe ew îlla xwarinê dixwe. Ya em bêjin tî bibe û çav bi avê xe nikare bisekine. Diviya di ti tiştek de tune ye. Lê însan Xwedê wî wisa wî çêkiriye, îradek wisa qewetlî û hur û serbest dayî yekê, wexta en îhtiyaciyê wî yê bingehî ê esasî ne xwarin û vexwarin, dibê ez naxwim naxwe. Mewlana dibê bi rojiyê Xwedê didixe bîra me, mêze tu însan î, tu xweyê wisa îradek qewetlî, tu wexta bibêjî ez nan jî naxwim tu naxwî. Ev ya hîkmetek jê kî ev ya dibe sebebê îrada me pê qewetlî dibe. Em em esas mesela însanê me cana hinekê cigarekêş in, mar dibe dev jê berde, ma dibê wela em nikarim dev jê berdim. Na. Rojî ji me ra dibêje tu karî nan û avê nexwî. Tu çawa nikarî dev ji cigarê berdî? Îrada ki bi te ra heye eger tu bi ra wê îrada xwe bixebitînî, e îhtiyacîya te ya esasî xwarin û vexwarin e. Tu wan ez ê bêjî ez naxwim tu naxwî. Tu çawa dikarî ji tiştê piçûk re bêjî ez naxwim? Hêjeyê min ku te bahsa çixarê kir, baxusûs di vê mehê de jî gelek kes dev çixarê jî ji ber dikin. Belê, ew jî fayda. Ji ber ku îrade û nefsa xwe pê dikarin yanî. Belê, belê. Ev jî hikmeteke rojî ye bêguman. Belê. Mesela yek jî Pêxemberê me dibêje sallallahu aleyhi ve sellem dibê sûmû tesîhû rojî bigirin hûn ê sihetê bibînin. Înşallah wa wa pirê wî me girt û çend rojê hindik maye. Ev ya wê bibe sebebê siheta me, bedena me îstirahet kiriye û gelek gelek tiştê baş û rind di bedenê de bê ku haya me jê heye, beden xwe bihêz dike, xwe bi qewetlî dike, xwe bi qewet dike. Gotina pêxemberê me jî ê were jî. Lê ji hinek însana re em bêjin ji siheta wan re zirar e rojî bigire. Xwedê behsa wî jî dike. Eger dibê hûn nexweş in rojî negirin. Lewra wê wê wextê rojî wê zirarê bide siheta we. Rojî negirin. Lê te çend roj xwariye piştê meha Remezanê tu baş bûyî, ew nexweşiya te derbas bû, ji xwe dîsa eynî wan roja ne kêm ne zêde. Rojkî te xwariye tê rojkî bigirî, deh roja bigire tê deh roja bigirî. Yanî ev ev midey me yê kemahî ye, loma li gor ku Xwedê dibêje rojê jimartî ne. Piranî çûye hindik maye, wê vana jî biqedin. Înşallah hem ji aliyê bedenî de û hem ji aliyê îradê de û hem ji aliyê exlaq de Rojî wê înş fayda wî wê ji me re hebe hem bi şexsî û hem bi civakî. Înşallah. Hêjayê min min wisa lêkolînekê min xwande roja roja dî Tirkê di wir de dinivîsande ku ev hem kesên ku diçin hecê û umrê hejmara wan nivisandine 55 milyon in. 55 milyon însan her sal diçine hecê, diçine umrê, diçine wê derê tewaf dikin, diçine wê derê îbadeta xwe dikin. Di vegerê de jî malûm e. Belê. Mesela tizbiya tînin, ew tînin, mesela em bêjin şalka tînin. Tişt mişte ji bo hediye, ji bo em bêjin zemzemê tînin. Belav dikin. Ez fikirim ya min got ew hewqas kesên ku mesela tizbiya tînin, wan secada tînin, wan em bêjin şalka tînin û nizam avê tînin. Di şûna wan de ehlaqa pêxemberê me bi xwe re hanîna. Di şûna wan de edaleta Hezretî Omer bi xwe re hanîna. Di şûna wan de cesareta Hezretî Elî bi xwe re hanîna. Di şûna wan de ya Ebûbekirê Sidiq ku çima jê re gotine Ebûbekirê Sidiq. Piçek ji xwe re bikirina manî, piçek ji xwe re bihanîna û belav kirina. Ez bawer im ana halê me hin xweştir bû. Ca malûm e em behsa heyata pêxemberê me dikin, ehlaqa wî dikin. Hêje em dema ku meriv wisa vê serencama wî binêre. Wan salê ku jiyane, wan salê nexweş, wan salên ku însan însana dixwarin, keçikên piçûçik bi zindî bi zindî dixistin nava avê, dixistin nava axê. Wan gor dikirin, her kes tût bûn, her tişt, her kes bi sedan bi hezaran xwedayê wan hebûn. Di dema ku wisa de pêxemberê me hat û îhya kir hemû Erebîstanê. Pêşî em ehlaqa pêxemberê me divê em çawa zanibin? Ehlaqeka çawa divê mumînan re jî hebe? Ma em em jî em bêjin ji nesla wî em hatine. Belê. Belê. Vê meriv çi fam kir ji ehlaqa wî, ji heyata wî wisa bi giştî? Belê. Viya carek em zanibin. Niha pêxemberê me du aliyê wî hene. Aliyek jê aliyê beşerî însanek ew jî. Belê. Aliyê wî yê beşerî cuda ye. Aliyê wî yê din jî îja kî îrtîbata wî bi Xwedê re heye, wehî jê re tê. Esas bi wî aliyê xwe gelek zêde ji me re muhîm e. Çimkî ew dibe dibe wasita nava me û Xwedayê Teala, Xwedayê me. Ji me re wehî aniye, bi wî aliyê xwe ê ke esas rêbertiya me dike ew alî ye. Lê alî wî yê beşeriyetê jî heye. Di vira de te got behsa hereket û exlaqê pêxemberê me. Divêt em viya ji bîr va nekin. Di pêxemberê me de ev her du alî jî hene, lê her du aliya divêt em bi hev re qebûl bikin. Eger em alîkî di ser aliyê din re bigirin, em kêmayî tê de têlin. Îro di nava Mislimanan de û di dinyayê de jî yanî di Ewropayê de jî gelek zanayê wan jî maalesef yanî bi kurdî em dibên mixabin aliyê wî yê beşerî tenê didin ber çavê xwe. Lewra baweriya wan bi aliyê wî yê wehiyetine ye gelek kêmayî dimîne û hinkî jî îja em bên hinek ji Mislimanan jî bi temamî alî wî yê wehy û manewiyatê didin ber çavê xwe alî wî yê beşerî kêm tê de dihêlin. Ez dixwazim di vira de du heb mînaka bêjim. Yanî Ji heyata wî ji bo ku bira temaşevanê me xweş were ber çavê wan ka em dixwazin çi bibêjin. Hezretî Elî dibêje, ê ku viya ji me re neqil dike Hezretî Elî rediyallahu anhu ew bi xwe dibêje, dibê herba Bedrê bû, herbê dest pê kir, sehabiye û mişrika şer dikir, yanî nav hev da bû hêdî, de wê wextê bi şûr û mertal bû. Dibê pêxember ji min re got, Ji min re çengekî xwelî bîne, heriyê bîne. Min jî çû dibê hanî, lê dibê heriya ke min hanî wek qûmê bûn. Min dayê dibê awha girt û avête bi alî meydana herbê ve. Yanî ji mişrika re avêt ji bo ku têkeve çavê wan. Ez viya tînim kî çawa manewiyat dike vêkê. Mişrik tenê bi çavê xwe digirin. Nakeve çavê yek hevekî Mislimanan, sehabiya. Îmamê Suyûtî temaşevanê me, hele alimê me gelek xweş dizanin. Însanek gelek hêja ye, di gelek îlmê îslamî de pêş daye û gelek zana ye, alimekî gelek mezin e. Li medreseyê me de jî kitaba wî tê xwendinê. Kitaba wî tê xwendin. Îmam Suyûtî dibêje, di vê mesela avêtina herî de dibê sê mucîze hene, sê tiştê mezin hene. Yek dibê, Ew çenga heriyeke avê dibê têra çavê wan mişika teva nedikir. Hindik bûn, lê dibê Xwedê gelek wî zêde kir. Yê didoya dibê bi dest ti heriyê bavê jî ne mumkin e bigihîje temamê meydana herbê. Ew gihîştandina wî ya teva ew jî mucîza didoya bûn. Yê sisêya dibê tenê li yê mişika ket. Yek hebkî misliman nekete çavê wî. Ev ye jî dibê mucîza wî ya aliyê sêya ye. Ev ya ji me re dibe çi? Dibe di heyata pêxemberê me de mudaxela xwedayî heye. Belê. Yanî ne wek beşerek tenê ye. Xwedê mudaxele dike û gelek tişta ew bi xwe dike. Loma kê îja mêze piştê herbê mişikge biliyê çavê xwe dibin, sehabî wan pira êsîr digirin, êke direvin, êke wan êsîr digirin tînin. Îja tînin ba pêxemberê me, sehabî ji xwe ji hev re dibêjin. Ew dibê min ahwa wî êsîr girt, ew dibê ahwa min lê xiste ji ber min re viya min wî kuşt û behsa ekê dikin. Jiyatiya xwe dikin. Pêxember ji wan re dibêje dibê naxêr dibê. Esas ê ke wan mexlûb kir ez bûm dibê min heriye avêt. Kete çavê wan dibê perîşan bûn dibê loma we rehet wan mexlûb kir. Xwedayê Teala li wê ayetê dişîne. Dibê ma remeyte îz remeyte welakînnallaha rema. Ew wexta te avêt ew ne tu bûyî, ew ya ez bûm. Te dî loma di mewlûda kurmancî de Seyda Batî dibêje çi? Ma remeyte îz remeyte goşîdar, destê wî destê Xweda der karûbar. Îşaretê viya dike. Ev ya aliyê wî yê pêxemberê me aliyê wî yê mucîze ye. Divêt em viya ji bîr va nekin. Pêxemberê me îrtibata wî bi Xwedê re heye. Wehî li pişta wî ye û Xwedê Teala wexta aliyê kariya tişkî bike ji wî re ti tişkî ki nikare bike tune ye. Înnallaha ala kullî şeyîn qedîr Xwedê her tişt dikare bike. Îja em hinek misliman em wî aliyê wî îja tenê dibînin, em wî îja ji însantiyê derdixin. Wekî ku beşer nebe. Belê. Ez dixwazim îja mînakek, mîsalek ji vî aliyê wî jî bînim. Kerem kêje. Pir balkêş e yanî dîqeta me dikişîne. Hezretî Aîşe walîda me, diya me Hezretî Aîşe dibêje radiyallahu anha dibê pêxember ji xwe re hespkî no girtibû. Hespkî xam, tedî em dibêjin xam e, hê kes lê siwar nebûye. Ê tedî hespê ku ewa xam bin gere yekê yanî pisporê vî îşî be. Gere lê siwar be, wî bigerîne, reht bike, terbiye bike, hê êdin karbin lê siwar bin. Ya na siwarê xwe dixîne xwarê. Belê. Dibê Hezretî Ayşe diya me dibêje, dibê min got ya Resûlullah tu lê siwar nebe, ev ya yê te bixîne. Ev ya xam e, hê kes lê siwar nebîye, dibê pêxember got na ez jî wî terbiye bikim. Yani ez karim ez ê lê siwar bim, wî bigerînim, ez ê wî terbiye bikim. Viya ji bîr ve neke. Ev mesela wexta ke em dibêjin pêxemberê me 53 ye 54 salî ye yani. Wehî jê re hatiye û Belê belê li Medîneyê ne Hezretî Ayşe pê re zewcandiye. Ez tînim viya pêxemberê me lê siwar dibe. Turkî davêje cara din get tê hespxame radibe ser nigê paşî û û baz dide. Pêxemberê me jor de dikeve xwarê îja li li îşê yek mêzeke nigê wî di zenguyê de dimîne. Yani Zenguya hesp yani. Ha, zenguya nigê pêxemberê me ke zenguyê de zengu ciyê ke nigê xwe serê siwar dibe. Nigê wî zengî dernakeve ji ber wî pêra kaş dibe di erdê re. Hezretî Ayşe dibê hefteyek pêxemberê me nikaribû ji nav nivîna rabûna. Ev ya îja mêze îbretek dinê ye. Ev ya eleqî viya wehiyê bi hev tune ye. Viya tecrüba dinyayê ye. Divêt pêxemberê me rîayeta viya bikira. Eger nekir beşerek e, ew jî dikeve xwarê, ew jî perîşan dibe û sehabî dibêjin divê em diçûn ba wî, em diçûn ziyaretiya wî, divê me digot ya Resûlullah me rin camiyê nimêj bikin, digot ez nikarim werim camiyê, herin hûn nimêj bikin, bira yek bide pêşiyê, nikaribû divê bata pêşiya me nimêj bikira. Heta di mezhebê Hanefî de û di mezhebê Şafiî de Vê hedîsa hanê tînin jê hukm derdixin. Hêne gelek tişta mantiqî tişta jê derdixin. Mesela sehabî ke tûne ba pêxemberê me dibên em li pişt wî ketin me rêz girt, me saf girt. Pêxemberê me naçe camiyê dibê em li oda xwe bikin. Belê. Îja pêxember roniştiye nikare li piya bisekine. Roniştên mêj dike dibê em zî li pey wî bû. Dibê pêxember ewa zivirî mêze kir em li piya ne ew roniştiye destê xwe dibê ji me re wisa kir. Yanî hûn jî rûnên. Divê em jî rûniştin me bi rûniştî kir. Ev ya bûye bûye bingeh, bûye çavkanî ji mezhebê Henefî re yekê ke seqet be, îmamê ke nikaribe li piya nimêjê bike, ê li pey wî li piya bisekinin nabe. Maşallah. Yanî çimkî lê sebebê vê mijarê çi bûn? Yanî ev ev mesele çi bûn? Belê. Ev ya pêxemberê me ji hespê de dikeve. Lê ji me re em dibêjin çawa pêxember ji hespê de dikeve. Hesp ji xwe gere pêxember tu ca li erdê nexe. Divê wî bifirîne ji xwe. Nelê divê em ji dixwazin wisa bikin. Lê ev ya dilê me ye. Ne Îmam Ebû Henîfe, ne Îmam Şafî, ti îmamekî me yê ê fiqhê jî negotine ev hedîs ne saxlem e. Gelek sehabî dibêjin rast e wele tiştek wisa çêbû. Ji ber ku pêxemberê me jî beşer bû. Beşer bû. Me dîqeta viya kişand. Mêze ev ya Ev ya bû alî wî beşerî, lê awa din jî îja ke herî avêt û mişik tev biliyê çavê xwe bûn. Dibê min awa kir, lê Xwedê ayetê jê re dixîne, dibê na tu nebûyî ez bûm. Belê. Ew ya ne hunera te bû. Belê. Tu beşerekî, tu nikarî vî bikî. Saeta te xweş be. Belê. Hêjayê min mala te ava be. Sohbeteke gelekî xweş, min nedixwest ez bibirim jî. Rica dikim. Em wisa bînvedanekê bidinê be ew kesên ku ew ê herin haziriya malê ên nanê xwe wan re çêkin biqene ez en azından ji bo wan bibe wisa demeka Sa bînvedanê ew jî herin kar û barê xwe bikin. Koma me û Mîraç heye li vê derê. Koma me û Mîraç ji Urfayê ne li gel me ne. Xwedê ji wan razî be heta dawiya bernameyê jî em ê bi hevdu re bin înşallah. Deka kerem kin. Birakê ezîz ne. Çar kapı kıbleteyne Veysel'im kurban. Çar kapı kıbletine Melhem adılamı Ebu Salah bavengiye yar bağiban Abdülkadir bavengiye yar bağiban Şeyh Kamil hazire Veyser kurbanı Tu hem şeyhi hem sultani Melhem adılamı Çün Bağdad'e hayya Halep yar bağiban Çün Bağdad'e hayya Halep yar bağiban Mürid atıb celem celem Vey serb kurbanım Mürid atıb celem celem Melhem adılamı Ebu Salih neslu Arab yar bağiban Abdülkadir neslu Arab yar bağiban Şeyh Kamil hazire Veyser kurbanım Tu hem şeyhi hem sultani Melhem adılamı Çün Bağdad'ın peşi çemme yar bağıma Çün Bağdad'ın peşi çemme yar bağıma Yek Arap yek Aceme Vey serb kurbanı Yek Arap yek Aceme Melhem adılama Ebu Salih dakhleteme yar bağiban Abdülkadir dakhleteme yar bağiban Şeyh Kamil hazire Veyser kurbanım Hem şeyhi hem sultani Melhem adılamı Şeyh Kamil hazire Veysel kurban Kadir Kesme Bağdad ey kurban Bağdad memberet Bejna gavsemin çarmen berey Dinesna Nebi Muhammed Hak Peygambere Ji evliyara bu servere Ji birindara bu rehbere Ay, Ay, Bete sebra min qenayê merhema birîna min bavê Fatmayê ay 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 Nazlı Hüseyin ay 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 Şeyh Kamil hazır Veyser kurbanı Hem şeyhi hem sultani Melhem adılamı Şeyh Kamil hazır Veyser kurbanı. Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem dibêje ku kesekî ku êtîmek xwedî bike wek ku di riya Xwedê de herb kiribe, wek ku di riya Xwedê de wek ku rojî girtibe, hewqas di ba Xwedê qedr û qîmeta wî zêde ye. Pêxemberê me jî sallallahu aleyh we sellem ew jî êtîmek bû. Hêja nehatibû dinyayê bavî Abdullah rehmet kiribû. Diya wî jî hê ew ketibû şeş saliya xwe, dayika wî jî rehmet kiribû. Hê şeş saliya xwe de hem bûbû êtîm hem bûbû sêwî. Malûm e heyata pêxemberê me sallallahu aleyh weselem ku meriv dinêre, bêguman ev ê hesasiyeta wî ya li gel êtîman jî pir zêde ye. Gelek hedîsê pêxemberê me hene li ser êtîman jî hatiye gotinê, gelek rîwayet hene, gelek hedîs û em bêjin Wek mesele ku derbas dibin li ser pêxemberê me de hene bêguman em behsa heyata pêxemberê me dikin. Heyateka çawa bû? Zaroktiya wî çawa bû? Me got êtîm e, ka em ji vir dest pê bikin. Belê. Profesor malûm e me got pêxemberê me jî êtîmek bû û li Erebîstanê hatibû dinyayê. Belê. Malûm e evêna jî hikmeteke ez bawerim Erebîstan, mesela Erebîstanê li Erebîstanê hatiye dinyayê, li Erebîstanê Wehî jê re tê. Pêxemberê me zaroktiya xwe de yekî çawa bû? Belê. Û li Erebîstanê çima ev hikmetek heye temaşevanê ji li Erebîstanê ku hatiye? Belê. Pêxember çima ji Erebistanê derket? Belê. Belê. Viya ji bo ku em xweş bidin famkirin û temaşevanên me xweş fam bikin, divêt em viya zanibin, tiştekî ke tu bixwazî no bikî, divêt ew tişt xira bûbe, Ji ji rêça xwe derketibe, nîzam û întîzama wî xira bûbe, tê bixwazî dîzaynekî no bidî yekê. Wexta ke em îja li dinyayê mêze kin, îhtîyaciya pêxemberek mezin çêbûbû di dinyayê de heqîqeten dinya ji rê derketibû. Wê hingê yanî. Wê hingê. Ka îja em mêze dikin, di dinyayê de wê wextê divê herêma Rojhilata Navîn de, û tevê em ber bi Asyayê harin du dewletê mezin hene. Yek Roma ye û yek jî zî Îranî ne yanî Sasanî ne. Wê wextê Sasanî di îqtîdarê de ne. Ev nêz Îran in. Hîndîstanê jî okek hebû. Hîndû û Yunan ew hê ji hinkê dûr in, di dereca didoya de ne. Lê dereca ewilî Îran û Roma ne ji vê Rojhilata Navîn re. Bi taybetî jî Îran. Wexta pêxemberê me hate dinyayê Erebistan di bin destê Îranê de bûn, salê vergiya xwe didan wan, baja xwe didan wan. Îja em li Îranê mêze kin, dewleta ew a mezin tevê Erebistanê hê perçeyek jê re dest wî de ye û baja xwe jê digire vergiya xwe. Wek simirge bû hêjayê min, wek simirge bûn. Simirga wî bûn. Loma ki îzna dewletê di Erebistanê de nedida. Eşîr hebûn hew lê dewleta ereba tune bû wexta pêxemberê me hate dinyayê. Dewlet dewleta Îranê hakimê ser Erebistanê bû. Îja di Îranê de çi hebûn? Di Îranê de du fikir hebûn. Bawerî. Yek jê dînê Zerduşt hebû di wexta pêxemberê me hat. Yê didoya jî fikra yê dijê wî Ew jî fikra Mizdek hebû. Ew Mizdek jî însanek e, di Îranê de derketiye kî fikra wî dibe bingeha fikra Marx û wana. Belê. Ez ji wana dixwazim du kelîme bibêjim. Mesela yek jê ya Zerduşt fikra wî ya ki ji rê derketibûn di li gor wê wextê, wexta pêxemberê me hat, li gor dînê Zerduşt gê heye di Îranê de însan karibûn bi xwişka xwe re bizewiciya. Bi qîza xwe re bizewiciya, bi diya xwe re bizewiciya. Normal bû yanî ha. Ewqas aîle û yanî ji rêça xwe derketibû. Yê merivê din ê Îranê Mizdek çi dikir? Mizdek vê gotinê dibêje, meşhûr e gotina wî. Dibê min teftêş kir, çima însan şer dikin, li hev dixwin û hev dikujin û ana ev ya çi ye, bingeha wî çi ye? Dibê min du tişt dîtin. Yek jê malê dinya ye, Ê di doa jî pîrek im. Dibê min der min jî min jî qirar girt gere mal özel mülkiyet em dibêjin ya malê taybetî ê keskî bira tine be û pîrek bira aydê keskî nebe. Ev her du ê her kesî bin divê wê şer biqede. Ev ya fikra wî ye. Fikrek awha di Îranê de hakim e ew Îran zî kî hakimê Erebistanê ye jî. Em tên li Roma mêze dikin. Roma ji aliyê leşkerî de gelek bihêz e. Û lê li kê derê medeniyetek hebe davêje serê xira dike, talan dike. Li ti li Yunan û û li Hindistanê jî mêjekî dîsa ji aliyê manewiyatê ve bîr û baweriyê de valayîkî pir mezin heye. Ji rê derketine. Gelek gelek fikrê nerast û xelet û şaş di nava civatê de hatine. Çêbûne. Eva tev wexta meriv dide ber hev viya tê bîra meriv. Îhtiyacî bi pêxemberek heye. Ha ew pêxember ji Erebistanê derdikeve û ji Qureyşiya derdikeve. Ji bo ku em bibêjin heqîqeten ma tişteka wayê hema yek bûye pêxember. Ma ji vî re zîn hîkmetkî lazim e? Naxêr. Em li ayetê mêze dikin, Xwedayê Teala ji me re dibêje, Allahu a'lemu heysu yec'alu risaleteh. Xwedê dibêje, ez çêtir dizanim ez kê dikim pêxember. Mana viya ev e, yanî ew ê ke ez dikim pêxember tesadufî nîne. Belê. Na, di nava însana de en yê hêjayê pêxembertiyê kî be ez wî dikim. Xwedê tiştê ebes, tiştê nedicî de tu çar nake. Loma ke ew dibêje di ayetê de, dibê di Quranê de, dibê ez ji her kesî çêtir dizanim ez ê kê bikim pêxemberê xwe. Kî layiqê pêxembertiyê ye ez wî dikim pêxember. Li pêxemberê xwe em mêze dikin. Tiştê ê wesfê pêxembertiyê çi lazim in mukemmel tê de hene. Mesela yek jê, tu car direw negotiye. Loma ereba beriya hê nebûye pêxember jî, ereba navî danîne Muhemmedul Emîn. Ê ki pê pê meriv pê ewle ye. Belê. Yanî tu car xîlaf, direw ji devî dernakeve. Evîne ji muşrîka lê daniye ne wisa Belê belê. Muşrîka jî re gotiye Muhammed Ji xwe wexta navî dayîne Emîn hê ne pêxember û hê Îslam tune ye. Belê belê. Ev ya dide famkirin kî ev meriv beriya pêxembertiya xwe zî ji xwe merivek rast û dirust bûye. Ev ya yek. Yê dido ya Pêxemberê me bi zekaa xwe jî mukemmel bûye, bê wehî. Wehî ji xwe tê jê re, lê di nava însanê wê wextê de ê ê ê ê ke zekîtir e ji her kesî, ê herî zekî ke em dibêjin, zekaweta wî ji teva zêdetir be, dîsa pêxemberê me ye. Mesela di Sulha Hudeybiyê de pêxemberê me kê wan madeyê nexweş in zî qebûl dike, lê tek madekî ke dibe 10 sala bira sulh çêbibe, Pêxemberê me viya qebûl dike. Sehabî dibê bi me teva nexweş hat. Lê pêxemberê me zane ke ew madde tenê bira sulh çêbibe, Îslam wê bela bibe. Şer tiştekî gelek xirab e ji fikra re. Ciyê ke şer hebe, xwîn hebe, aqil disekine. Fikir pêş de naçe. Pêxemberê me ewilê dibêje bira şer bisekine. Wan madeyê tin tev di aleyya min de ne, ez teva qebûl dikim lê bira şer bisekine. Ev fikra ke pêxemberê me viya dibîne û heqeten mîna wî derdikeve. Belê. Sala Hudeybiyê mesela pêxemberê me wexta dere Medînê nifûsa Mislimana digire 2000 Mislimanan. 2000 Misliman hene. Lê du sal piştê Sulha Hudeybiyê de di nava du salî de şer hate helanîn, însana hevdîtin, bîr û bawerî ji hev re gotin û derbasê mejiyê hev kirin, di nava du salî de şeş qat zêde dibe. Misliman dibin 12,000. Muşrik dibin me çi kir? Gerek ev ye em vê sulhê xira kin. Ger em dîsa şer bînin ji bo ku bira tişkî çê nebe. Dîsa şer derdixîne. Îca min li ser viya hanî. Pêxember ev aqilê hanî ji kê girt? Di ti kitabek de, di ti ayetek de, di ti hedîskê de nabêje ke Xwedê wehî jê re şiyandê gotiye sulhê bi vî şeklê qebûl bike. Belê. Aqilê wî ye. Zane ke di sulhê ev tişt wê gelek pêş de. Profesor ez dixwazim vî jî. Mesela niha zaroktiya pêxemberê me em dinêrin, te dî her dem tê gotin ya. Wê hingê di nav gengeşiyê de bû Erebistan di nav kufrê de bû. Em vana baş dizanin. Belê. Însanekî wisa biçûçik, însanekî wisa sêwî ku li ber kalê xwe çek mezin dibe, ew jî rehmet dike. Di nav zehmetiyê de ji xwe mezin dibe. Û ji xwe Ebû Talib jî jê re dibêje te here şivantiyê bike. Belê. Şivanê jî yanî niha mesela em şivanê aniha dinêrin te dî ji heyatê piçek xweş dişon ji ber ku xwe ji televîzyonê dişon, xwe ji civakê dişon, ji rojevê dişon ji ber ku karê barê wan ew e fazla xwe dî dikin yanî kesekî ku di wê atmosferê de be jî ne mimkun e ku wisa însana jî hev xwe bi pêş ve xwe û sistamiyet belav be. Ev hikmeteka çawa ye wê hingê ya? Ez. Te got tiştek hate bîra min, ez dixwazim temaşevanê me viya ji xwe hîn bikin çikî gelek dîqqeta me dikişîne, balkêş e. Min pir viya meraq kir. Apê pêxemberê me yanî lay Abdulmutalib lawê wî ha keçna lawê wî tenê 13 heb in. En piçûkê wan Abdullah ye, bavê pêxemberê me ye. Belê. Abdulmutalib dikeve sekeratê. Yani hêdî nêzê wefatê ye, mirinê ye. Ki rehmet bike Abdulmutalib gazî layê xwe dike teva. Teva tîne ba hev. Divê mêzê eviya li ba min bûn, ev yetîmê min. Dê û bavê wî çûbûn, min wî xweyî dikir û ez jî wayê darim hêdî. Ez hê nemirime, ez dixwazim bibînim ki yek ji we wî girtiye ba xwe û wek sebî xwe wê lê mêze ke. Bira dilê min rehet be ez hê herim. Tev dibin bavo tu teslîmê me kê bikî, tu teslîmê me kê bikî em ê mîna sebiyê xwe lê mêze kin. Abdulmutalib dibê ez bidim we kê wê dilê yê din bimîne. Hema ne bira dilê we bimîne ne zî ez tercîh bikim. Em ê sebî serbest berdin. Di nava we de çû li berka kê rûnişt bira ew wî xweyî ke. Pêxemberê me dere li berka Ebû Talib rûdinê. Viya îja ji min re bû meraq çima? Wek te got sebiyek e. Ê wehî jê re nayê pêxember ne û tişkî nîne ev çima Ebû Talib tercîh kir? Herê hinkî dibin Ebû Talib rehm û şefqayî pir bûye awha awha lê ji wî zêdetir tişkî din heye min dît ew jî ev e. Abdulmutalib du pîrekê wî hene, du jinê wî hene. Layê din tev ji jinek in, Ebû Talib û bavê pêxemberê me Abdullah ji jinek in. Allah. Yanî apê wî yê heqîqî ew e. Yanî ya damarî nîne ya heqîqî ye. Ya heqîqî ye. Lê ji ber ku heqîqî ye dibe ki piştê ki yetîm mabe, bê ki hê Abdulmutalib teslîmî wî kiribe, Ebû Talib zî ji xwe eleqekê ki nîşan daye jê re ji yê din zêdetir bûye. Lê çimkî ew hem yanî birarziyê wî ye hem ji dî hem ji bavê ye. Belê belê. Ev ya heye. Îja meha me meha Remezanê min behsa yetîma ye û pêxemberê me zî yetîm e ez dixwazim du mesela li ser yetîma bibêjim. Bêje kerem kêje. Carek alîkariya yetîma û alîkariya feqîra di Quranê de Xwedê pir dîqeta me dikişîne li ser vê mijarê. Dibê çi? Araeytellezî yukezzibu biddîn fezalîkellezî yed'ul yetîm wela yehuddu ala taamil miskîn. Ji pêxemberê me dipirse Xwedê dibê tu zanî ê ke dîn qebûl nakin kî ne? Belê. Ê ke dibê bi çavkî kêm li yetîma mêze dikin û ê ke alîkariya feqîra nakin û ji keskî re zî nabêjin alîkariya wan bikin. Yanî alîkariya yetîm û feqîra di Quranê de bîye Elametê Mislimana û nealîkarina nealîkirina wan û û kêmdîtina wan zî bîya elametê ê kafir û muşrikan. Belê. Îja ez mîsalek din ji ê pêxemberê me bînim ser yetîma. Sehabîkî rehmet dike hebkî layê wî ye. Birî wî heye yanî lawik li ba apê xwe dimîne. Yetîmê wî ye. Mezin dike tîne dereca ku hêdî malê bavê wî wî teslîmî wî bike. Belê. Xwedê Teala di Quranê de dibêje Fe in anestum minhum rushdan fedfe'u ileyhim emwalehum. Eger we dît yetîm hêdî gîştin ruşda xwe, yanî aqil kemal bûn, balix bûn, dibê malê bavê wan ê kelba we bûn, teslîmê wan bikin. Ev apê wî jî dibê la were ma we hêdî tu hatî derecayekê tu mezin bûyî û ez malê bavê te teslîmê te bikim. Baş e. Tên ba hev lê di nava baxçe de darkî piçûk dara xurmê ewê yetîmî hanê pir zêde av daye û jê hez kiriye dar mezin bûye bûye dara xurmê û gelek di çavê yetîm de ew dar dara wî ye. Herê mezin bûye lê di çavî de gelek şêrîn e. Dibê apo tu vê dara hanê bide min ne ê parê bike belkî ji apira bikeve. Diviya bide min dibê du sê darê din bira ji te re bin. Apî dibê na. Em ê ji xwe parê kin. Ji te re ket, ji te re, ji min re ket, ji min re. Parê dikin û ji ap re dikeve. Yetîm diken nak ap dibê na ji min re ketiye ez nadim te. Para min e. Yetîm dara ba pêxemberê me şikayet dike. Dibê ya Resulullah. Hal û mesele. Hal û meseleke we ji apê min re bêje bira wê darê bide min. Pêxemberê me gazî apê wî dike. Tîne jêr dibêje dibê bira du darê din ji te re bin viya bidê kê. Dibê na dibê min wî me qirara xwe sa daye ji me kê ra ket ê me ye. Ji min re ketiye ez nadime kê. Ev ya wisa xuya dike kî di nava wî û yetîmî wî de înadek heviye. Yanî dilî jê maye naxwaze di wê de wî bidê kê. Ya na yetîmê wî wî her pêxember jê re dibêje ew nadê ev ya tişkî din tê de heye. Beşer e, însan e, nade. Pêxemberê me jê re dibêje dibê tu vê dara hanê bide yetîm dibê bexçeyek xurma di cenetê de Xwedê ê bide te. Sozek awa pêxember pê re dide disekine disekine dîsa dibê na. Îca sehabiyekî din ji pêxemberê me re dibêje, dibê ya Resûlullah dibê ew sozê ge te ji wî re got, te ji wî te bi wî re da dibê ji min re zî Derbas dibe yani. Derbas dibe yan na? Belê dibê lê çawa? Îca wî dide alî dibê tu ya tu çiqasî difiroşî? Fiyeta ke em bêjin sed be bi 500 î jê digire. Pêxember sozê baxçeyek xurma dide di cenetê de. Digire didê kê? Meze car heye yanî hezkirina pêxemberê me ji yetîm re çiqaye ji bo ku bira dilê yetîmekî xweş be mizgîna baxçeyê cinnetê de ji însana re. Lê ji aliyê din de zî îja can re em ji yetîma hez dikin lê cana em di her tiştî de zêde derin dibe ke em di behsa yetîma de zî zêde cana em hinek tişta tevlîhev dikin. Wekî çi? Mîsaleke dixwazim bêjim dîsa ji heyata pêxemberê me û sehabiya Mervekî dîsa eynî wek viya yetîmê birî wî heye li ba xwe mezin dike lê pirya jê hez dike îja keçika wî jî heye dibê wela keçika min û ew di emrê hev dane ez ê keçika xwe jî bidime kê yetîmê min e min wî mezin kirî ez ê keçika xwe jî bidime kê feqet tu were li îşê em bên ya ters muxalif dilê keçikê jê re qet tune ye feqet bav dibe ez jî bidime kê. Lê goye ev ya başî bi yetîm dike. Îja Abdullahê layê Hezretî Umer radiyallahu anhu ma meşhûr e Abdullah îbnî Umer tê wê keçikê ji layê xwe re dixwaze. Belê. Bav dibe dibe wala qisûrê min neke. Min ji yetîmê xwe re hiştiye ez didim yetîmê xwe. Keçik û diya xwe tev ya dibin em naxwazin ma tê zor bidiyê kê. Her du jî Darin nadê ki yani nadê û darin îja her du darin şikayet pêxember dibên ya Resulullah wala bavê wî bi zor wê bide ki feqet yani keçikê tişkî bîne serê xwe. Ya nabe yani ti jê re bibêje îja pêxemberê me gazî wî dike. Dibê niyeta te û vê keçikê çi heye dibê ya Resulullah yetîmê min e min wî mezin kiriye û ez dixwazim pê re bizewicînim. Heta ji pêxemberê me re dibêje dibê ma te jî Elî di mala xwe de xweyî kir mezin kir û te Fatmayê nedaye kê. Zê îş bir li ku qeliman. Pêxemberê me dibê belê dibê min daye kê lê dibê dilê Fatma û Elî ji xwe ji hev re hebû. Ê te dibê tu di tişta tevlî hev dikî. Goya tu başî bi yetîm dikî lê tu neheqî li keşkê dikî. Ma zewac tiştekî ye bi te nine ew her du dizewicin. Bê dilê wan gire tu wan nezewicînî hê dev jê bar dibe. Ev ya îja dibe îbret ji me re. Carna tiştekî di dilê me de pir şêrîn e, em îja tê de îfrat dikin, zêde derin, aşirî derin êdî di hinkî cihê din de em xira dikin. Dibê di vira de zî em îja xweşik bidin ber hev. Hêja em ez bawer im mesela tê dî nava me kurda de jî dedî ji ez dijin çi yanî görücü usulî yanî hê nabînin keçik mesela kurik hevdu nabînin dê û bav hema hevdu laqê hevdu tên didin. Ku heyata pêxemberê me binêrin. Ku tavsiye kiriye, ku wan îqna kiriye, ku çiye cem wan ji wan re gotiye hal mesele ev e, ev e, ev e, ev e. Her tişt aşkere kiriye, hêja wan daye. Ca em çi dikin? Goya em ümmeta Müslümanan e. Goya em li heyata pêxemberê me hedîsa em heyata wê em tatbîq bikin. Di vir de jî wê keleporiya me, kultura me yanî çanda me Hene xeletî hene. Divê meriv wana jî rast bike. Bira kesek jî xwe nexeyidîne di vir de. Hêja em mesafeta xwe dewam bikin. Kekê Mahmud. Îro Kekê Mahmud bûye mêvanê me. Kekê Mahmud kerem ke birakê ezîz. Em ji te godarî kin yekî. ya hêwe me. Merhaba ya merhaba sed merhaba. Merhaba ya merhaba sed merhaba. Kurbanım ehl el-aba Nur Muhammed Mustafa. Kurbanım ehl el-aba Nur Muhammed Mustafa. Hicret وردم درنم فربوامه أسنبر هجرت وردم درنم فربوامه أبجي حتى وقت نوح وشيت وآدمه أبجي حتى وقت نوح وشيت وآدمه مرحبا يا مرحبا سد مرحبا. مرحبا يا مرحبا سد مرحبا. قربان أهل العابا نور محمد مصطفى. قربان أهل العابا نور محمد مصطفى. مرحبا سيد محمد جملارا لطفة ما. مرحبا سيد محمد جملارا لطفة ما. قربانم سيد نور حمزة كل درياي وما. قربانم سيد نور حمزة كل درياي وما. مرحبا يا مرحبا سد مرحبا. مرحبا يا مرحبا سد مرحبا. قربان أهل العبا نور محمد مصطفى. قربان أهل العبا نور محمد مصطفى. مرحبا يا مرحبا سد مرحبا. مرحبا يا مرحبا سد مرحبا. قربان أهل العبا نور محمد مصطفى. قربان أهل العبا نور محمد مصطفى. بله. تماشاوان نجا برنامه ما دوام دکه. ام حیات پیغمبر ما خبر دادن صلی الله علیه و سلم. حیاتك چوا جیایه. طبی پیشک من دست به مسئله بکن من انا در دور هوال موالی خو گریم مگو که تلفن بدن دیا خو باوی خو که از پرسک جوان بپرسم او چه نظام از چه جوان پرسم. من نزدیک 18 حبا کسا گریا 18 کسا من دیوان و باویان را خبر دا. مخابن جوان نه حبا نه ناوی دیا پیغمبر ما شاشت کردن یعنی جنبه بجن ناوی خانما وی شاشت کردن ناوی کار پیغمبر ما شاشت ام ودره بحث حیات پیغمبر ما تکن مخابن ام هي مالباتا وی ناوی وان ام نزانن. دوی ریک و پیک کو ام حیات پیغمبر مجبور ناس بکن دوی ام سری دا ورن. اما ها زاروک خو ام حیات پیغمبر خو باش بدن فهم کرنه. کینه دیاوی کی بیه چند سال رحمت کریه باوی چند هی ناتیه دنیای رحمت کریه ناوی باوی عبدالله ناوی دیاوی آمینه. دوی مروانا زانبه. آمینه جی آمینه ته آمین. برا اوسا تخنیشه زاروک خواه. tabi em برنامه رو در چید که ما 22 روز رو در نه خودش وان راضی به گلک مساجی تن گلک مساجی نوسا خوش تن کو دعایش مراد کن. خود پیغمبرش و راضی به حبو حبو از این کار ناوی بجم. لی متفق بخود زانه کو او کسین کو خوگاندن او کسین کو دلیوان جوی برنامه را خوشه خودش جو راضی به. دعای که هری مقدس و پیروز از بار اوه. خودش جو راضی به. که خودش مروا راضی به هر تش بخوراتینه. مانوسه جنت بخوراتینه عفو کرنه بخوراتینه هر تش بخوراتینه. خود پیغمبر جو راضی به ان او کسین کو دل خوشی لما تماشت کن کو ام تشتی خو خبر ددن تاثیر وان دکه. او جی خیراکو دگیجه وجی او خیرجی دگیجه مجی. مالا و آوا به. دوین آبه پرسه و هبن درباره حیات پیغمبر مدا. ام بجن انکدوتک تشتک هیه. هشی و دا پرسک مایه. و پرسه لما بکن ام جلوه داری زلال بکن. فرصته فرصته یعنی. باشه ملف که. پروفسور معلومه مثلا حیات پیغمبر مبحث ایتیمیاوی کر. ایتیمه کو دوی دمه دا جی عربستان دناو ظلمه دا دناو جاهلیه ده یعنی. یا پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم اف حقاس انسانا چواس اقناعت که. Hewqas kesa çawa wan dike Müslüman, wî dînê çawa belav dike ku meseleyeke Kabê heye ya Hecerul Esved heye. Ew jî muhîm e. Baş wê godarî bikin heqeten vîna muhîm e. Hêja me ji te bibihîzin deneka çi ye mesela ya Hecerul Esvedê ew kevirê Kabê. Ji xwe me got pêxemberê me beriya pêxemberiya xwe jî însanek durist e, însanek rast e, xelq pê bawer e. Yanî mişrik jî tevê tevê xelqê Mekkê dibên ev mervehanê rast e, durist e, tu car neheqî nake, tu car xîlaf nabêje, derew nabêje, rast e û durist e. Ev ya em ji ku fam dikin? Ji mesela Hecrul Eswed em fam dikin. Meseleyek e. Niha Kabe Xwedê Teala di Quranê de dibêje xaniyeke di dinyayê de ewilî hatiye avakirin ji bo îbadetê re Kabe ye. Inne ewwele beytin wudi'a linnas lellezî bi Bekke. Xaniyeke ewil hatiye avakirin û ji bo îbadetê re di dinyayê de di dîroka însana de Kabe ye. Îja ev Pêxemberê me hê hê yanî 25 sal di hinek tarîxa da jî 35 sal. 35 sal ye lê nebiye pêxember. Belê. Tofanek tê. Tedî wek carna çawa ana webû webû lehî tê û lehî tê li tevê memleketê me. Erdhejek çê dibe. Çê îja li wê jî baranek dibare, tofanek çê dibe. Dîwarê Kabê xira dibin. Belê. Dîwarê Kabê xira dibin, îja miş eşîrê Qureyşiya, eşîrê Mekkê li hev kom dibin, dibê em dîsa çêkin. Çêdikin lê Kabe ji ber ku muqeddes e, pîroz e, îja tên sewiya her yek ji alîkî de dîwar lê dikin. Feqet ciyê ke îja kî Hecerul Eswed divê de ciyê wî de deyne. Mezinê eşîra ew dibê ez ê deynim, ew dibê ez ê deynim. Wek şerefeke ji wan re. Tabii. Li serê bi hev nakin. Di nav xwe de vê qirarê din dibên ka em keskî jî nekin cî. Em daneynin. A aha ji vir û pê de kî ji derî de bikeve hundir bira ew deyne. Yan jî dibê ew daneyne jî ew bê çi mîna wî ye. Tev dibên tamam kes nizane kî yê were. Disekinin disekinin pêxemberê me tê. Lê ne pêxember e, Muhammed e, lê jêr dibên Muhammedul Emîn. Çawa ew di derî de dikeve hundir, mezinê eşîra dibên gelek baş bû dibê. Ev meriv ji xwe rast e û durist e, qet neheqî nake. Mesela xwe jê re dibên hal û meselek me awa ye ka tu çi dibêjî? Li gor sozê wan pêxember karibû bigota kî ez datînim ciyê wî. Hema hûn ka xwe bidin alî ez ê deynim. Awa nake. Dibê tişkî bînin raxin. Hecer-ul Eswed têkin navê. Her yekê bi goşekî bigirin bi hev re bilind kin. Mêze mehanîkê çiqa bi aqil e jî. Yani ne wehî bi tenê. Însanek mukemmel e. Tev bilind dikin heta ciyê Hecer-ul Eswed pêxemberê me radike ciyê wî de datîne. Ne bi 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 wê tiştê ku dane binî nakeve cî me berê yek cî de deyne. Tev radikin ew jî digire cî de datîne dilê teva pê xweş dibe. Îja di mesela Kabê de wana te got ez dixwazim meseleyek bibêjim kê îbret e ji me re. Heqîqeten ji Mislimana re û ji me teva re em karin dersek jê derxin. Na Kabe Ewilî Hezretî Îbrahîm çêkir. Hezretî Îbrahîm westa bû û Îsmaîl lay wî jî jê re êrgatî dikir, tenvên êrgat yanî xelfeyê wî. Belê. Emeletiyê dikir. Emeletî dikir berê. Aha. Wan çêkir temam kir. Ji viya tê famkirin di wexta pêxemberê me hê nebiye pêxember bi tofanê ew Kabe xira dibe. Qureyşiya çêkirin. Qureyşiya rabûn çêkirin. Ev ya bû cara didoya ge Kabe çêdibe. Kabe çêdikin lê Hezretî Ayşe diya me dibêje dibê pêxember rokî dibê ji mir go eger ez ji hinek ji Qureyş ji Qureyşiya netirsiya ma ku wê zora wan here min ê Kabe xira kira min ê noda çêkira li gor esasê Hezretî Îbrahîm. Diya me Ayşe dibêje dibê ya Resulallah ma Qureyşiya wexta çêkirin kete Hecer el Eswed danî ciyê wî ma qey wan çi kêmayî tê de çêkiriye? Ji ya wexta Hezretî Îbrahîm çiyê wî cuda ye? Pêxemberê me dibêje dibê sê tişt cuda ne. Yek, Kaba ke Hezretî Îbrahîm çê kir orjînal dibê serê wî vekirî bû. Vana serî girtin. Bi lehiyê çûya digirin ji bo ku avîje nekeve hundirê wî. Goya lê orjînala wî xira kirin. Yê didoya dibê deriyê ke meriv dikeve hundir cuda bûn, deriyê derketinê cuda bûn. Du derî tê de hebûn. Feqet dibê vana derîkî tê dihîştine. Bû dido. Yê sisêya dibê vana hanîne kirine çargoşe lê dibê ew alîkî jê dirêj bîye. Sêgoşe bîye xê? Na na, kem bi tirkî dibêne dîkdörtgen. Ha belê belê. Yanî ne çargoşeyê wek hev. Belê. Goşekî jê alîkî dirêj bîye. Vana hanîne gotine debra wek hev belo her çar goşeyê wî rabûne hinkî jê girtine. Belê. Ew ciyê ke jê kêm kirine anha jî belî ye. Hecî eger nigê xwe bidin wê derê bi şer'î wekî ki nigê wan tikeve hundirê Kabê tawafa wan betal dibe. Loma hanîne ewî ciyê hanê awa bi dîwar lê xistinê tijî kirine ji bo hecî nigê xwe danînin wê aliyê. Jêr dibên şadirwan. Belê. Ez viya tînim dibêjim. Pêxemberê me viya golê pêxemberê me destê xwe neda kê. Got ez rabim ê Qureyşî bêjim ez serê bav û kalê me ye Muhammed xira dike. Dibêm destê xwe neda kê. Mêze îja roj tê kay çi çê bibe. Di dewra Yezîd da, dewra Yezîd da ê Emewiya ye navî meşhûr e yanî zalimek bûye. Herê xelîfeyê Îslamê ye lê zalim e. Abdullah İbni Zübeyir li Mekkê da ji Emewiya qetiya ye. Di Mekkê da dewleta xwe îlan kiriye. Abdullah İbni Zübeyir ew ji sahabiyek e. Belê. Yezîd leşker dişîne, orduyê dişîne dibê herin hûn çi dikin bikin gere hûn Mekkê ji wî bigirin. Dare mencenîqa dora Mekkê datînin û bi mencenîqa kevira davêjin Mekkê li kîj her kevirê mezin li kîja xanîkê ve xanî xira dibe. Milet tev tên Mescid-il Heramê. Lê kes teslîm nabe û leşkerê ê Emewiya emir didin dibên bavêjin Kab Mescid-il Heramê jî. Bi men kevirê mencenîqa li Kabê dixînin Kabê xira dikin. Dîsa ehlê Mekkê teslîm nabe. Leşker paşta dare. Feqet Kabe xira bû. Abdullah ibn Zubeyr sehabî ye. Sehabiyê mezin ê ke hene teva tîne ba hev ji wan re dibe anam çawa bikin ev ya xira bû. Vê hedîsa pêxember dixin bîra wî. Dibên mêze pêxember digo gotiye ev sê kêmayî hene min ê çêkira. Ê dewa ji xwe xirabî ye qenebê em li gor wî çêkin. Ê dibê wallah gelek xweş rast e. Tînin li gor wî Kabê çêdikin. Millet tênê hecê mêze dikin Kabe Allah Allah. Ne Kabe berê ye guhariye. Dibên çi ye lê dibên ev ya ya pêxemberê me bîye tewsiya wî ye. Îja tev ji Abdullah ibn Zübeyir hez dikin dîsa zora Emewiya dere. Îja Emewî meşhûr e qom ekê wa komutanê wan zanî Hecacê zalim. Belê. Îja Hecacê zalim dişînin dibên here tu gere îla Mekkê bigirî û tu wî jî îdam bikî. Tên davêjin ser Mekkê bi mencenîqa dîsa Kabê xira dikin. Dîsa Kabê xira dikin cara çara ye îja. Îja ew tînin çê dikin, Emewî çê dikin û Abdullah ibn Zübeyir wan îdam dikin ji xwe Abdullah ibn Zübeyir û hevalê wî. Îja wexta çê dikin li gor ya pêxemberê me na, li gor ya bav û kalê wan. Ya kevin dîsa çê dikin, ya Qureyşê. Ya Qureyşê dîsa çê dikin. Îja esas tiştek ez dixwazim li serê bisekinim ev e. Em di Quranê de dizanin kî Ebrehe ji Yemenê bi rê ket, hat ji bo ku Kabê xira ke, Xwedê bi teyra kevir bi serê wan da baran teva helak kir nehîşt Kabê xira ke. Lê mislimana bi leşkerê mislimana Kabe hate xira kirin Xwedê eleqe nekir. Ev ya ji çi ye? Çima Ebrehe kafir tê Xwedê nahêle xira ke. Mucize Xwedê dibêje. Dibê me me teyr bi ser wan da şiyandin û kevirê kiş heriyê çêbû dibê bi ser wan da avêtin dibê dest û nigê wan awa ji hev ketin. Heriyê pijandî. Heriyê pijandî. Ê ev mucize çima ji ji di dewra Emewiya da çênabe? Hikmetê viya çi ye? Hikmetê viya ev e. Tedî bi kurmancî dibên çi? Dibên ne ji kurmê darê be zewala darê çênabe. Misliman wexta rabe Kaba xwe xira ke Xwedê eleqe nake. Yanî wexta Misliman xwe bi xwe bi hev bikevin û bêtifaqî nav wan de çêbibe û şer nav wan de çêbibe û yekîtiya wan tune be Xwedê jî aliyê wan nake. Yanî wê em bêjin 1000 sal beriya ku niha wê bûyere ku qewimî îro em dikarin eynî wisa xwe tatbîq bikin, eynî wisa li xwe binêrin ka halê me çi ye, ji ber ku Misliman li Misliman dixe. Loma kî ji alîkariya Xwedê jî nayê. Xwedê ji aliyê me nake. Em ji vê vê meselê fam dikin. Belê. Mêze Kabe Kaba wî ye, muqeddes e, bi destê Hezretî Îbrahîm daye çêkirin. Û ew dibêje mebede û muqeddes e. Însan derin li dora wî digerin. Belê. Tedî bi kurdî dê ji zarokê xwe re dibê el dora te bigerim. Belê. Yanî ez qurbana te bim. Belê, belê. Mana dorgerandinê di kurdî de jî bi mana qurbanbûnê ye. Belê. Însan derin li dora wê Kabê derin û têne. Belê. Feqet Xwedê çima di destê Mislimana wexta xira dibe Xwedê eleqe nake. Mana te gelek tiştek xweş got. Îro eger hinek musîbet bi serê Mislimana de tênê û Xwedê alîkariya wan nake, divêt Misliman li hal û hereketê xwe mêze kin. Saet xweş. Kêmayiyê me hene, em xwe bi xwe bi hev ketîne. Belê. Wexta awa be Xwedê jî aliyê me nake. Mesajeka açiq e, vekiriye ya. Yani divê her kes bivîne vêna çawa ye yani. Belê. Mamosta mala te ava be ya, Xwedê ji te razî be. Ez berê jî te nas dikim. Belê. Maşallah li vê meqamê wisa xweş em gihîştine vê vê qoniya vê mijara xweş jî. Wisa nûr ji çavê te dibare Xwedê ji te razî be hêja. Em sohbeta xwe dewam bikin. Wisa em bînvedanekê em bidin. Koma me û Mîraç. Bireke ezîz ne. Kam jî wê ji yekî godarî bikin. Mamosta mala te ava ya. Belê. Ay ay. Me got Wehî. Wehî çawa tê? Medine'ye giden gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye giden gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder. Medine'nin yollarında Resulullah'ın huzurunda. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında Medine var Mekke'ye gönül onun sevdasında Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında Medine bakar Mekke'ye gönül onun sevdasında Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında, Resulullah'ın huzurunda. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında Medine var Mekke'ye gönül onun sevdasında. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret gidiyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Komijar qonî pêxemberê me be kîja îlahî be kîja qesîde be firtike ma ha tirkî ha kurmancî ha erebî ha bi zimanekê dinê her tişt pêxemberê me nîşan dide. Ma nasıl e? Îro heyata pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem xeber dide. Malum e heyata pêxember da ku hinek qistasên hinek wisa tiştên muhîm hene girîng hene ku divê hemû kes zanibe. Yek ji wan ew e ku ew jî dema wehyê dema wehyê ez bawerim gelek kes dizane ku 40 saliya xwe de pêxemberê me lê Hîra daxiyê wehî jê re tê em bêjin çiyayê Hîrayê wehî jê re tê wehiya pêşî çi ye? Bixwîne. Pêxemberê me wê hingê ne xwendin zane ne jî nivîsandin zane. Yani kesekî ku qet tiştekî nizan be bixwîne û binivîsîne ew ê çawa ew ê çawa bikar be ku bixwîne. Ev hikmetek di vî de heye. Bêguman piştê ku wehî jê re tê yekser pêxemberê me Mislimantiyê aşkere nake, berbelav jî nake. Pêşî li derdora xwe ji wan re dibêje. Pêşî jî ew jî dibe Misliman. Yani akraba xanimên wî her wiha ê derdora wî ew dibe Misliman. Hêjê me hikmetek elbet di vê yekê de jî heye ku hem hikmeta bixwîne. Me got pêxemberê me yani ne xwandin û ne nivîsandin e. Oxumê ezman nizane yani. Û Cebraîlê Emîn jê re dibêje ku bixwîne. Wehiya pêşî jî bixwîne ye. Piştê ku evay wehiyê tê, piştê ku em bêjin van mesaja jê re tên, piştê ku ayet tên, pêxemberê me jî sebir dike hinek. Pêşî ku ew ê berbelav ke Mislimantiyê, pêşî îqna dike ayla xwe. Ez bawer im mesajek di vê demê de a niha ku meriv jê bigire jî ez bawer im wê hingê heye he? Belê, belê. Meriv çawa lê binêre vê meselê? Carek di vir de yan mijareke te got du alî wî hene. Yek jê heqîqeten kelîma ke tu li serê sekinî. Wehya ke ewilî Xwedê dişîne jêr dibê bixwîne. Û yê ke jêr dibê bixwîne jî nexwenda ye. Belê. Ê çima jêr dibêje bixwîne? Niha em xweşik bidin ber hev. Wê wextê ji bo ku em vê meselê rind fam bikin, gerek em li kelîmeyê Xwedê, li cumleyê Xwedê di Quranê de, şeklê xîtabeta Xwedê bi pêxember re çawa ye? Ev ya gerek em bibînin. Her gotineke Xwedê ji pêxember re dibêje, meram û meqsed ne şexsê pêxember e. Însan tev in. Ev ya mesela em ji ku fam dikin? Di behsa dê û bava de mîsalkî girîng awa dîqet balkêş em bibêjin kî temaşevanên me xweş fam bikin. Xwedayê Teala di behsa dê û bava de dibêje çi? Dibê eger her du ya yek ji wan îndekel kîbere li ba te dibê extiyarbûn ji wan re üf nebêje. Fela tequl lehuma uffî. Di vira de em kî disekirin xeberdan bi pêxemberê me re ye. Xwedê ji pêxember re dibêje. Lê ne diya pêxember sax e ne bavê pêxember sax e. Ev cumle û xeberdan bi pêxemberê me re ye. Tê viya çawa mane bikî? Ji viya em net û eşkere em fam dikin. Xeberdaneke Xwedê ji pêxember re dibêje ew wasite ye esas ji însana re dibêje. Ji me re dibêje bixwîne. Eger meqsed şexsê pêxember bûna, Pêxember roja din gerek gazî yekê xwendayî bikira biko tu hele were dersa min a xwendinê bide Xwedê emrê min kir. Ti tarîxekî de viya tune ye. Dême ew emrê xwendinê ne emrê xwendina ki bixwîne û hînê xwendinê bibe û oxuma yazima dibê ne xwendin û nivîsandinê na. Lê çi ye emrê tevê însana dike dibê bixwîne. Hêja em di vir de wisa bêhnokekî bedinê. Belê. Hevalê me Barış Özdemir li gel min e. Cana em wisa li bajara navçeya em girê didin ka bê ka li wê derê Rewşa Remezanê çawa ye? Li wê derê hazirî, liv û tevger çawa ye? Ev car birakên Barış Özdemir li Qersê ye. Barış, Remezana te pîroz mimbarekî be. Li Qersê liv û tevger çawa ye gelo haziriya amadehiya Remezanê çi ye? Belê Hüseyîn Kerem li Qersê li di bin keleha Qersê de li hewşa mizgefta Ewliyayê ne li vê derê ji aliyê walîtiyê ve fitar Tê welatiyan nêzî 1500 kes li vê derê fitar dixwin. Niha em biçin cihê ku li wê derê fitar tê dayin miletê welatiyan. Niha hevalê min ê kameraman Ayhan Yaşar bila nîşanî we bide. Li vê derê binêrin kon hatine danîn ji aliyê Walîtiya Qersê ve ev kon hatiye danîn û li vê derê her roj ji bo 1500 kesî xwarin tê belavkirin. Her wiha dîsa ji bo 700 kesî jî em bêjin ew malbatên ku kesên ku pêdiviya wan heye an jî em bêjin nikarin bên cihê fitarê li vê derê walîtî bi xebatkaran re xwarinan digihîne mala wan jî bi vî awayî jî nêzî 700 kes fitarê li mala xwe dixwin bi saya walîtiyê. Wê derê niha hûn dibînin ji xwe welatî hatine ketine nav konê û xwarina xwe standine saet 7:42an de tê mela bang bide li Qersê û welatî jî niha li bi xwarina xwe distînin dibiçin ser kursiyan rûînin û tê li benda mela bin û piştî ku mela bang dê êdî fitara xwe bixwin. Niha xwarin dibînin xwarina îro de miqarne heye welat ji xeynî wî dîsa Tiştên nîsk heye, her wiha çend cûreyên din jî xurme û nan jî dîsa di menya îro de xuya dike. Welatî me got li vê derê dikevin dorê yek bi yek tên li vê derê xwarinê xwe tistînin û pişt re cihê xwe rûdinin. Niha li vê derê bi rastî baranekî jî dest pê kir. Li Qersê hewa jî li gor Rihayê li gor cihê we piçek sar e ez bêjim û em dîsa bêjin walîtî li vê derê her roj ji bo 1500 kesî xwarin belav dike. Niha piçek jî teşqele bû lewma baran dibare ê milet jî dixwaze bikevin bin konê û şil nebin. Em bê dîsa herî dawî dubare bikin walîtiya Qersê li vê derê her roj ji bo 1500 kesî xwarin belav dike. Dîsa ji bo 700 kesan jî xwarin dibe mala wan kesên ku nikarin bên li vê derê fitara xwe bixwin jî ji bo ji wan re jî dibe mala wan ew kesî li mala xwe fitara xwe dixwin. Barış gelek spas. Ez bawer im ana temaşevanê me jî gotine yaw ev mont li viye ev wîna nava vê havîne de çike tabî qert sar e. Yani Rabbê alemê îmkanek wisa hewaka xweş daye wan ku di nav vê hewaya wisa hînik de li Qersê jî rojiya xwe digirin. Tabii em dikarin bêjin ku li Îstanbulê jî rewş wisa ye, li Diyarbekirê jî wisa ye, Mêrdînê jî wisa ye, elhamdulillah li Urfayê jî wisa ye. Yani îsal hewaka wisa hînik e. Barış gelek spas. Mala te ava be. Em sohbeta xwe dewam bikin. Malûm e behsa Wehiyê me dikir, hêje em li wir de mabûn. Belê. Di vê wehiyê de me ev çi jê fam bike, me behsa vê yekê dikir. Belê. Îja yanî me li ser wê xwendinê ke got bixwîne, ev ya gelek yaniş tê fam kirin, ne ji pêxemberê me re dibêje bixwîne û hînê xwendinê bibe. Ew ya ji tevê însana re dibêje û wekî min mînak hanî, Xwedê ji pêxember re dibêje dibê eger dê û bavê te Herdu bi hev re ya yek ji wan li ba te extiyar bibin dibê li wan gelek miqate be ji wan re uf nebêje. Ê ji xwe herdu jî rehmet kirine ê wî dê bavî ne sax in kê. Belê. Lê Xwedê ji wî re dibêje, Îndekel kîbere, îmma yeblughanna îndekel kîbere eheduhuma ew kîlahuma. Li ba te. Herdu ya yek ji wan extiyar bibin divê ji wan re uf nebêje. Êwî ji xwe kesê awa tune ye. Em ji vîya fam dikin xeberdanê Xwedê bi pêxember re emrê tevê însana ye, ummetê ye. Îja lê wehyê em tişkî din dixwazim bêjim li ser wehya ewilî pir tişkî balkêş heye. Ana ji me re wisa çêdibe em dibên qey wexta wehyî ji pêxemberê me re Cebraîl cara ewil hanî jê re got îqre Pêxemberê me zane ke ew Cebraîl e û ji Xwedê hatiye û ji alî wî de hatiye û jêr dibêje tu bûyî pêxemberê me naxêr ha ev ya zanibin. Ti tiştek awa di ya ewil de derbas nabe. Tenê derdikeve qarşî wî, rû wî û ji pêxember re dibêje îqre, bixwîne. Pêxemberê me dibê ez nexwendaya me. Yanî ke dibê ez çi bixwînim? Yanî bi mana ke dibêje ez nexwendayê me, ka min tişkî nexwendiye ke ez bixwînim. Lê meqseda Cebraîl jî ne ke pê xwendinê bide hînkirinê ya emrê xwendina wî bide. Lê eger emrê wî yê xwendinê bûna piştî wî gere vê emrê bata jî. Gere xwendinê hîn bikira, gere nivîsandin û xwendinê hîn bikira. Na. Lê çi ye? Tenê girîngiya muhîmbûna xwendinê bi wî û umeta wî dide famkirinê. Hûn divêt bixwînin. Hew jêr dibêje, Pêxemberê me ke dibê ez nexwendayî me, Cebraîl wî digire hemêza xwe dijdîne. Pêxemberê me dibêje, wekî min got parsiyê min di hev re derbas bû. Ewqa min şidand. Û dibê min bar da û îja dibê ji min re sûrê xwend. Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq û pêxemberê me jî li pey dixwîne. Û dibê hunda dibe. Ne dibê ez Cebraîl im, ne dibê min pêxembertî ji te re hanî, ne ji aliyê Xwedê tu tişkî nabêje. Ha ev ya gelek însanê me nizanin. Pêxemberê me tirs lê çê dibe û tê malê. Tê malê diya me Hezret Xetîce dibîne ku wayê tayê girtiye û tê û dilerize. Hema dikeve nava cî nivîna jê ra dixe dikeve dikeve binê cî û li hefê davêje serê. Pêxemberê me dixwe re dere. Yanî wek tirs lê çêbûye. Pêxemberê me divê min çavê xwe vekir, Xetîce li ber serê min e û digirî. Yanî tişkî pê bîye ev ya çi ye? Îja Hezretî Xetîce jê dipirse divê ev çi bû? Yanî çi hate serê te? Ev çi halê te ye? Zanî pêxemberê me jê re dibêje çi? Bi erebî dibê xeşîtu ala nefsî. Eger em viya bi kurmancî bibêjin, zanî yanî mana wî çi ye? Dibê ez ditirsim cin gihîştin min. Kultura çanda civakê ye. Îro li ba me jî te dî yekî awa tevlî hev xeber de biola cin gihîştinekê. Rast e. Mêzeke pêxemberê me bi çanda civaka xwe xeber de dibê ez ditirsim cin gihîştine min. Hezretî Xetîce dibêje çi? Dibê naxêr. Xwedê îzin nade cin misaletê te bibe. Tu merivek baş î, tu ji yetîma re baş î, tu ji feqîra re baş î, tu ji merivê xwe re baş î. Xwedê îzin nade cin misaletê te bibin. Êlê ka îje viya çi ye dibê? Min yekê dî, bi min re xeber da. Dibê wisa ez yanî nexew bû, hê jî dibê paşiyê min dêşê. Em fam dikin ku çima wî kir hemêza xwe ji bo ku pêxember nebêje xew û xiyal bûn. Na welleh viya rast bûn. Parsî Mûsa ji dan wa hêz dêşin. Êlî jî ev ya kî bû? Wek tedî çawa îro li nav me tişkî wisa çêbibe yekê tevlîhev bibe heşê wî ya tevlîhev xeber bide dibê em bibin ba alimekî, şêxek, zanayek. Bira pifkê avekî bide. Hele lê mezeke. Hezretî Xetîce ji pêxemberê me re dibêje dibê em herin ba Wereqe bînî Newfel. Sebebî ji bo ku Wereqe bînî Newfel jêr bêje ana ev çi bû? Zanayê wê derê ew e. Încîlê gelek xweş dizane. Yanî ehlê di ehlê kîtab de alimê ehlê kîtab û gelek xweş jî dizane. Herhalde kerametî wî jî hene. Derin ba wî kamije derin ba wî Hezretî Xetîce dibê birarziyê te hinek tişt dîtine tabîra gotina Hezretî Xetîce dibêjin birarziyê te îbnû exîke dibêjin eynî birarziyê te dibê birarziyê te hinkî tişt dîtine ka bira biriştar bibêje ka tu te çawa dibînî viya dibê ka bibêje Wereqe bînî Newfel e'ma ye her du çav wî jî çûne extiyar e nabîne keskî pêxemberê me bi çavê xwe jî nabîne pêxemberê me bi dengê xwe jêr dibêje. Yekê awa bû, awa ji min re got û û ez kirim hemêza xwe. Behsa wî dike, ew ya dibê Cebraîl e, ê ke hate ba Îbrahîm, ê ke hate ba Mûsa, ê ke hate ba Îsa, eynî ew merveyê ke hatiye ba te û tu pêxember î. Tê bibî pêxember. Pêxemberê me li hîkmetê Xwedê mêze kin, xebera ke wê bibe pêxember ji wereqe digire, ji Cebraîl nagire. Ev ya çima? Mêze ev yê em hem. Em hem dixwazin mesela pêxemberê xwe, heyata pêxemberê xwe bêjin, em hem jî hinek tehlîla çêkin. Wisa bi aqil, bi îlim, bi zanîn ji bo ku însanê me hinkî ufqa wan vebe, xweş karibin mesela bizanibin tehlîl bikin. Hikmetê wî wê ev be, Pêxemberê me eger wî ji xwe dawa pêxembertiyê bikira, wê bigota şo ez pêxember im. Ev ya dide famkirinekî wezîfa pêxembertiyê ki jêr tê bi devê alimekî fila jêr tê gotin. Bi devê alimekî Încîlê jêr tê gotin tu pêxember î. Pêxemberê me şaş dibe. Tişkî wisa êk hat tişkî wisa jêr negot. Û îja behsa pêxemberê me ji ber ku di Încîlê de û di Tewratê de ji ber ku pir hatiye kirinê. Wereqe jî wan pir xweş dizane. Ji pêxemberê me re dibêje, dibê xwezîka wexta qewmê te te ji vir derxist, hîcretê jî dizane ha. Wexta qewmê te te ji vir derxist dibê xwezîka ez xortek bûma û elkêleka te bûma. Allah Allah. Pêxemberê me hêdî xortî û micadelê na, ana dibê wê qewmê min min ji vir derxin. Gotina pêxemberê me ye, ew e muxricî yehum. Maneyê qewmê min min ji vir derxin. Wereqe wî Newfel zana ye, madeyî firayê ye, zana bi pêxemberê me zor hat. Le çavîtinen, dibê ya Muhammed dibê, qet bernekeve dibê. Pêxemberê beriya te teva van zehmetiya dîtine tê jî bibînî. Bêjem ev vê wehyê de, ev hatina wehyê de mesela tehlîleka min jî heye. Ez dibêjim ku kesên ku dibêjin mesela niha hinek berê digotin ku Quran bi destê nizanim nizanim hineka hatiye bi destê evda hatiye nivîsandinê ku pêxemberê me wê hingê ne xwendabû ne zanabû yanî ne xwandibû ne jî zanibû binivîsandina. Wê hingê jî tê wê manê ku ew tiştê ku hatiye jî nizane binivîsîne berxwe jî nikare binivîsîne. Yanî ev hikmeteke di vî de jî heye ku nizane bixwîne û nizane binivîsîne. Belê. Heta li ser vê nexwendin û êka wî Em ê tiştek bibêjim, em sohbet dikin û gelek xweş dibe. Mijar hate ser wê derê, temaşevanên me jî dizanin ku darê me Yusuf İslam heye tu navî bihîstiye miheqeq. Yusuf İslam bû Misliman, gelek xweş. Berê ne Misliman bû. Berê ne Misliman bû, gelek Mislimana jê hez kir. Yusuf İslam radibe siyerek, kitaba siyerê dinivîsîne. Dibe nivîskarê kitaba siyerê, heyata pêxemberê me dinivîsîne. Erê tu tu merivek sanatkarê, sanatçî ê yanî tu yê muzîkê yî. Tu ne dibê sewiya ki tu binivîsînî. Tu binivîsînî çiqas zanîna te û bingehê vî îşê heye. Radibe di siyera xwe de dibêje min bi xwe xwendiye yanî. Dibê pêxemberê me kî dibêje ummî bûye dibê. Hem xwenda bûye û hem jî nivîsana wî hebûye. Di siyera xwe de dibêje. Ê çima tu ji ku derdixê? Î ê ke jêr gotine rêzî dane berê. Çimkî erebî ma erebî ew çi zane îlmê erebî. Dibê wexta Cebraîl jêr dibêje îqra bixwîne pêxemberê me dibêje ma ene bîqarî. Ez nexwenda me. Dibê temamê alima viya maya li wê derê ya neyêniyê ye. Yanî ez nexwendayî me. Na dibê ma di erebî de edatê pirsê zî heye. Ma ene biqarîn yanî ez çi bixwînim? Divê dibe ku manayê ev be. Yanî mayê nefiyê jî heye û mayê îstîfamê jî heye. Dibe ku dibe ev ya îstîfam be jî. Lê xeletî ye. Çima? Carek Yusuf Îslam ti merivekî noşabûyî Misliman. Tu radibî siyerê dinivîsînî. Ji sehabiya, ji tabiîna 1500 sal e alimê Îslamê hatine çûne, kesê maneka wa lê nexistiyê. Tu çima re dibî maneka wa lê dixî? Çimkî di çavê Ewropaiya de pêxemberê me xwendin û nivîsandina wî hebûye. Naxwaze ji çanda welatê xwe re ters bikeve, Ewropaiya re ters bikeve. Dixwaze tiştekî li gor aqilê wan jî bîne. Lê na xeletî ev ya. Tik alimekî Îslamê nabêje ev ya. Çima? Ecêba bira nabe ew maya hanê maya pirsê be, a îstîfhamê be. Naxêr. Çima? Di zimanê erebî de tiştê gelek hûr hene, nukteyê hûr hene. Di piştê mayê de wexta bî hat, herfa bî, ew elameti ki ew ma maya neyêniyê ye an nefiyê ye. Mesela qari xwendayî, ene ez, ma ene bîqariîn, bêya wê dirê heye, ew bê dibêje ev maya hanê bi mana na ye. Ji xwe hêje mesela meriv bi ya Yusuf Îslam, meriv emel jî nake. Lê gelek gencê me, gelek insanê me yê ke jê hez dikin. Jê hez jî dikin, di rêya wî de jî tevî. Kitaba wî dixwînin, di bin tesîra wî de dimînin. Dibêje ku ew ew file bibe, biye misliman wê çaxê. Di çavê me de şêrîn dibe, lê ne awa ye. Wê çaxê jî helder rast e. Lê helder rast e dibê û û bi insanê me yê ana jî hinkî xweş tê. Wela xwenda be û nivîsa maqê kêmayiye jê re. Na, wekana te gelek xweş got, Xwedê di Quranê de dibêje, Wa ma kunte tetlû min qeblihî min kitabîn we la texuttuhu biyemînîk. Beriya ku wehî mij te re şiyand, te ne dixwendin ne te dinivisandin. Xwedê dibêje, Îzen lertabel mubtilûn, eger xwendin û nivisandina te hebûna, wê muşrik heqlî bûna bigotana şubhe ji te bikira. Ev ya tu ji xwe derdixî. Te derxistiye û te nivisandiye. Ev gotina ge te got, eva bi Xwedê ji ayetê de dibêje. Mealê ayetê ev ye û gelek rast e û di cî de ye. Saeta te xweş. Hêja em ê sohbeta xwe dewam bikin. Belê. Tabî di vir de piştî ku wehî tê û belav dike ew rewşên yên Mekkê, Medînê ku ew sê salên ê ambargoyê ku pêxemberê me gelek zengîn e lê em heyata wî ya sê salê em tiştekî bi awayeka tiştekî din de em ê vana zelal bikin. Belkî Mahmûd. Tu çi dikî gelo? Rewşa te çawa ye? Dikarî yekê ji me re bixwînî deme me ji wisa hindik mane? Tika kerem ke birake ezîz. Eman aman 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 kurban Eman aman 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 canoy Eman aman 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 kurban Eman aman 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 canoy. Nuri hey nurani hey nurani Nuri hey nurani hey nurani Hem şeyhi hem sultani Hem guli hem reyhani Çiçek anaf şeyhani Sorgulan af sofyani Vandı kemim metkani Canoy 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 Ay nurani ay nurani ay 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 Kedibi Nurettin'e evladı İzzeddin'e Cano, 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 cano yo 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 Kedibi Nurettin'e evladı İzzeddin'e Cano, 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 cano yo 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 رضنا الحجرة رنجينة دستا تضمي زيتونة تليلة تضمي دخينة نبي الله دكشينة نبي الله شرينة أي جانو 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 أي نوراني أي نوراني كذب الشمل رشم دوستي بالعلي حباشة جانو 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 يو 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 كذب الشمل رشم دوستي بالعلي حباشة جانو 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 يو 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 هرق هرق نمشى şeytanlı berne haşe Canoy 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 ay nurani ay nurani ay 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 Temaşevanên hêja em ê sohbeta xwe dewam dikin. Di vê navberê de pirsê we jî tên ez ê pirsê we jî di dawiya bernameyê de pirsên ku di derbarê em bêjin mijarê de ne ji xwe ez ê vana ji profesorê me bipirsim Hasan Tanrıverdi ez ê bipirsim ê dinê jî di dawiya programê de em ê wana nêzîkî wisa ne deh deqa ez ê wext jî ji wan re bihêlim em ê wan jî bibersivînin. Tabii em behsa heyata pêxemberê me dikin wek şibakeyekî em ji gel re vedikin. Yanî kesê ku ku bixwaze zêdetir hîn bibe, ji ber ku demeka me heye, zêdetir hîn bibe şertek heye û rêyek tenê heye. Divê rake kitêbe û û bixwîne. Divê rê û rêbazên yên ku daniye ber gel, raniye de ber însana her wiha kitêb xwendine. Lê tabî ji me re rehet tê, ne wisa? Yanî em kitaba vekin û rake kitabekî tê bikirî, tê vekî, vîna çi dinivîsê, vîna dema te ye. Lê televîzyon rehet e tabî. Hema mer televîzyonê vedike mer hîn dibe. Înşallah em jî tiştekî hînê we bikin heta dema fitara Urfayê. Em di wê hêviyê de ne, em di wê baweriyê de ne jî. Hêjayê min, tabî em hatin mijareke xweş me me îk wehya pêşî jî her wiha me got me tê me got tê çi manê me wê jî got. Belê. Ya hêjayê min tabî di dema ku wehy jê re tê pêxemberê me re tê te got fetret mesela. Ya ev fetret tiştê ku ez zanim di sê sal wisa li bendê belav nabe. Yanî wehî jê re tê ama pêxemberê me sekiniye. Yanî yekser mislimantiyê belav nake. Di vir de hikmetek heye yan tune yan jî ev ji bo mecbûriyetê wisa hatiye kirin. Gelek xweş. Niha ew wehya ki tê Cebraîl jê re nabêje ez im, ez kî me û ez ez ji bo çi hatime ba te, wesîfeya çi didim te, tu tişkî jê re negotiye. Mesela pêxembertî Wereqe bîn Newfel jê re dibêje. Û dibê wê te ji vir derxin, behsa hîcreta wî dike û dibê xwezîka ez li ba te bûma wan rojê teng de û min bi canê xwe û bi êkê xwe, bi qeweta xwe ez bi te re bûma. Lê hê wezîfa pêxembertiyê ji pêxemberê me re natiye dianê. Loma Wereqe bîn Newfel misliman e yan na disekine. Çimkî hê wezîfe Cebraîl negotiye tu pêxember î. Wezîfe nedanê kê. Ji ber wî hinkî dibêjin Wereqe bîn Newfel nabe ummeta pêxemberê me. Çimkî hê pêxembertî jêr natiye. Wezîfa ke tu pêxemberî jêr natiye. Lê te vê vî hawayî jî baweriya wî bi pêxemberê me çêbû. Ev ya pêxember e û hem de baweriyekî wisa wisa eşkera û û bê şubhe û bê guman ki dibê xwezîka elba te bûma û min bi te re micadele bikira bi van muşrika re. Îca piştê wê wehî de wehî nayê. Li gor hinek çavkaniya kitabê me, pirtûkê me heta mîna te got sê sala zî êke dibên hene, hinkî dibê jî şeş meh e. En hindik şeş meh wehî natiye. Ne ke hatiye û pêxemberê me bela nekiriye. Ji xwe wehî biriyaye. Ha nehatiye. Na na ji xwe wehî biriyaye. Ew ewê mudeyeke em dibin fetret ji xwe wehî natiye. Yanî wehya pêşî ya Îqre bîsmî rebbîke lezî ew tê. Ew hat lê ew ya jî jêr got bixwîne feqet negot ez kî me ez çi wesfê dim te tişkî negot. Wereqe wî nefel vê wesfê jêr got lê ji pêxemberê me re ew çêbûn. An ev ev pêxembertî wî bide min ev wê çawa be. Pêxemberê me hêdî naçe Hîrayê. Hêdî naçe mixarê. Li malê disekine. Ka şeş meh veya salek veya xwezî bira sê sal derbas bûbe. Wextek heye yani. Lê pêxemberê me tê wê sewiyekî hêdî ew li Cebraîl digere. Niha ewilî jê tirsiya hat kete binê cî lerzî tayê girt. Feqet mide di sera derbas bû hate sewiyekî kêdî ji ew dibe ana xwezîka carkî din zî wî bidîta. Derdikeve derve hat bê iyana derkeve tişkî tune ye. Dara heta mixarê li mixarê zî disekine cî ki ji re hat li ezmana mêze dike li erdê mêze dike tiştek tune ye. Hêdî pêxemberê me lê digere. Heta pêxemberê me dibê ez wisa bûm kî hêdî min umîda xwe jê birî lê dibê ez ketime kê yanê bi tabîra ana dibêne stres. Ya pêxemberê me xwe jê re êk çêdibe yanî ya tengayî çêdibe ev çima nayê. Dibê di rojek awha de û me ew kedî dîsa xuya kir. Lê dibê îja eşkere ji min re got, Ez Cebraîl im û tu pêxemberê Xwedê yî. Ez ê wehî ji te re bînim, tê jî wehî ji însanan re belav bikî. Wezîfe dide kê û dîsa dere. Dîsa pêxemberê me tayê digire tê dikeve nav ciya. Lê îja hêdî Cebraîl tê ber serê wî. Ya eyyuhel muzzemmilu ya eyyuhel mudessiru qum feenzir. Ayeta ji bo wî têne. Ey ê ku dibê diketî nav ciya. Rabe. Rabe ji însana re bibêje. Lê cara ewil çima nat? Ev ev çima vê Wê wextê wisa. Ha vê navbirkê dayik em dibêjin a çima? Fetretê yani. Fetret ev ev hîkmetê wî çi bûn? Hîkmetê ev e. Viya ji bîr va nekin. Îrtîbata bi wehyê û îrtîbata bi meleketa bi alema manayê ra ne tişkî piçûk e. Beden helnayne. Pêxemberê me tevê ke em dibên ew xwe mukemel bûn lê wexta wehyî Cebraîl dît talê çêbû, lerizî hate kete nav ciya. Tevê ke hîn bû cara didoya hêdî ew lê geriya û hat lê dîsa eynî bedenê ranekir. Beden ranekir hate kete nav ciya lê Cebraîl hêdî li ber serê wî ye. Tevê vî hawayî hêdî Cebraîl tê û tê û tê wehy dewam dike lê li sehabiya mêzekin tev dibêjin wexta em li ba pêxember bûne û wehy jê re batana dibê rengê wî soromoro dibû. Awa diket tengayiyekî serî dikete ber wî. Ev ya elametêke îrtîbata wehyê beden helnayne. Ew ew dinema ew a ew navbirka ke dê danê wehy nayê ji bo ku bedena wî hîn bibe. Lê bigere. Heqîqeten mideyek paşê hêdî ja pêxemberê me lê digere. Ji ew dera hîrayê dibana xwezîka derketana. Ji ber ku ew jî însan e. Ew jî însan e. Beşer e yanî. Te dî me di serê bernameyê de me got aliyê beşerî heye ê pêxemberê me û aliyê wî yê mucîzewî û îlahî heye. Evana tev aliyê wî yê beşerî ne. Mesela wehî jê re hat ê bira ta negirtana digire beşer e. Hêje min ya ayeta pêşî îqre. Ya didu çi kîje ye? Dîsa ew aya ku te got. Ya eyyuhel muzemmîlu, ya eyyuhel mudessîru piştî wan de ev ayet têne ke rabe dibê, rabe ji însana re bibêje. Ha îja piştî ku rabe bibêje, ev dîja tişkî tişkî xerîb te di serî de hinek behsa wî kir. Ewilî ji mala xwe re dibêje. Ji Hezret Xetîce pîreka xwe re dibêje. Hevjîna xwe, ke em dibêjin a hevjîna wî ye, heyata wî ye. Yani dibêje wehî ji min re tên. Lê dibê ez pêxember im. Piştî vê cara doya ha. Wehî dibê ji min re hat û ez hêdî wezîfa min ev e ez pêxember im. Hezret Xetîce dibê ez bawer im. Ez înan dikim tu pêxember î û ez tabi'ê te me. Mêze ewilî ji mala xwe dest pê dike. Ya hêje min zana ez tiştek bêjim. Niha mesela te dê xanimê xanimê me û yê em bêjin yên temaşevana hene. Belê. Yani heta meriv gotinekî meriv ji hev îqna dike. Yani hakikaten zehmet e vê gotinê. Yan ji sedema meriva ye, sedema heyata meriva ye. Yan jî qenaeta ku meriv daye hemberê hevdû. He? Ew muhîm e. Yani Qenaeta ew jî û Hezretê Ebu Bekir jî. Wexta mesela Îsrayê şeva Mî'racê ke ji Hezretê Ebu Bekir re dibêjin yani Ebu Cehl ew wexta dibin dibên ji xwe em ê jê re bijin Ebu Bekir bêje ma ma tişkî wisa heye viya xewma we ji xwe dibîne. Ew bi wê baweriyê derin ba wî. Çawa jê re dibêjin Hezretê Ebu Bekir dibêje çi? Hezretê Ebu Bekir hevalê sabîtiyê yê pêxemberê me. Zaroktiya wan behra derbas bûye. Rind hev nas dikin. Hezretê Bekir dibe ki hevaltiyan pê re pir çêbûye. Ji piçûkî heta ana ez wî nas dikim. Evî mervê rokî min wî tişkî direw got min nedîtiye. Eger ew dibe ez çûme çûye. Loma navî dibe çi? Dibe Sidîq. Ma eger yekê derve ewqa wî nas dike pîreka wî qey wî nas nake. Tim bi hev re ne û tim dizane ke ev ya ti royek tiştek îftirak li xwe nake, tiştek nekiriye navê min kiriye haşa. Ha loma ke wexta divê wehî ji min re hat û ne mîna ke Hezretî Xetîce ji xwe ya pêxemberê me her du li ba Wereqe bîr Newfel wexta Wereqe bîr Newfel jê re dibêje ev ê hatiye ba te Cebraîl e meleketê wehyê ye Hezretî Xetîce zî dibihîze. Hêjayê min a mesela muşrîka ya jî em bêjin mesela kesên derdora wî em bêjin nasî wî jî. Belê. Yani te dî tiştekî wisa çêbibe na weka ku ji yekî ji dînekî din derkeve. Yani wê hingê rewşeke wisa ye. Ew tepût û filan mêvan baweriya wan bi ew e. Heta Încîl heye wê hingê. Yani ji pêxemberê me re nedigotin evîna dîn bîye, pêxemberê me nedigotin evîna Dibêje min cina filan bêvan ez bi kesa re xeber didim. Belê, Tiştê wisa jî pêva datanî ne wisa? Belê, belê, lê û di nav rewşeke wisa de wan divê wan bi qanê bike. Jêr dibin cin gihîştine te, jêr dibin tu sêhr dikî, sêhr li te çêbiye û heta li ayeta mêze dikin, ayet gelek xweş wek şîrê awa wezn û nîzam û întîzam tê de ye, dibê tu şair î. Wa dibê tu tu şîra xweş çêdikî. Ji xwe înan nakin ke yê ji ba Xwedê hatiye. Lê Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem mêze di xeberdanê xwe de meydan ji edeb ji edebiyata ereba nexwestiye. Ji zanay û hozan û şairên wan re negotiye werin ka ez xweş xeber didim hûn xweş xeber didin. Xeberdana xwe û xeberdana wan nekiriye rû hev. Lê yê Quranê ji wan re dibe dibê mize Quran ne yê min e kelamê Xwedê ye. Eger hûn dixwazin pê re bikevin misabeqê ka dibê hûn jî sûreyek çêkin. Lê ev ev gotin Xwedê pêxember ji ê xwe re nabêje. Nabê ez gelek xweş xeber dibê ev gotin ne yê min e. Û ji xwe li îbreta wehyê mêzeke Xwedê wî dibe wî dibe ba Wereqe bin Newfel bi alimekî Încîlê pê dide gotinê ti pêxemberî. Ewqas haya pêxemberê me ji ji vê meseleyê ki bîne xwe bike pêxember tine ye. Îro gelek însanê ateîst yanî hene dibêjin pêxember dibên kî bûne ne pêxemberê me tine însanê zana bûne û zanibûne însan li dora xwe kom bikin û wan bixapînin û ji wan ji xwe îstîfade bibînin bi vê manê lê dixinekê. Lê li ev hereketê pêxemberê me tenê em fam dikin ki hîkmetê wî çi ye. Yekê were wek Wereqe bîn Newfel ki Hezretî Xetîce jî şahidê meselê ye. Jêr dibêje evê ku hatiye ba te dibê Cebraîl e. Lê dibê pêxemberî û xwezîka roja ki qewmê te te ji vir derxistin el ba te bûma. Ev ya Quran tişkî dibêje di derheq Încîlê de dibê alimê ehlê kîtab dibê ya'rifûnehu kema ya'rifûne ebnaehum. Bav çawa lay xwe bibîne di nava zarûka de nas dike? Wexta ehlê alimê ehlê kîtab Încîlê pêxember bibînin awa wî nas dikin. Lê mêze behsa hîcreta wî wereqe jê re dike. Haya pêxemberê me çi heye? Dibê dibê wê te ji vir derxin. Te ji vir te ji ber wan ji vir herî. Belê. Lê dibê xwezîka wê rojê elba te bû. Hêje madem me behsa hîcretê kir. Tebî ev mesele jî girîng e. Dema ku wehî ji pêxemberê me re tê, pêxemberê me rewşa wî baş e. Belê. Dewlemend e ne wisa? Belê. Zengîn e yanî. Rewşa wî jî baş e. Çavê paşikê ew sê salên ew kê hene hêjayê min. Yên em bêjin ambargo, ez barim ambargo kelimeke rast e. Dorpêç. Dorpêçkirin yani em bêjin. Lê datînin wê heyamê jî heqeten muhîm e. Heyama hîcretê ye jî helbet. Belê. Em hinek behsa wê jî bikin ji bo dema me jî dikmaye. Belê. Em karin viya bibêjin niha di nava tiştek şaşiyek din, baweriyek din di nav mileta me de heye, Mislimana de heye. Em dibînin pêxemberê me feqîr bûye, têr nan nexwariye, klîmekê tişkî tune bûye li serê rakeve, hesîrkê dibê tune bûye bide binê xwe. Gomlekî wî heta gomlekekî wî tenê dide yekî. Wî jî de yekê din bi deyn û heta kî îşî heta îşî wî dikade bê gomlek dibîne nikare here mescîdê. Ev ya vana ev ya ji bîr ve nekin. Tamamê heyata pêxemberê me ne ev e. Evan hedîsê awha ki pêxemberê me têr nan nexwariye, birçî maye, rast e. Hezretê Elî dibêje, mêze yekê din jî na, Hezretê Elî dibêje, dibê ez çûm ba pêxember ziyaretiya wî, lê di wan salê ambargoyê de ye. Ez çûm ba wî dibê li min mêze kir got Elî rengê te zer bûye çima? Dibê min got ya Resûlullah nan tune em bixwin yanî ez ji birçîna wisa bûme. Dibê kemera xwe vekir ji binê kevera kemera xwe kevirkî derxist got çend roj e min jî nan nexwariye. Mêze Lê îja em tînin çi dikin? Em dibê qey şo pêxemberê me heta wefat kir bi vê halê bû. Na, ev ya gelek xeletî ye. Ev ya wan salê ambargoyê ne ye, salê ku mişrika nedîşt ticaret bikin. Yekê ji derve malkî baniya nedîst, sehabiya mislimana pêxemberê me bixwestan jê bigirta diçû ji digot gere tu vana re ticaret nekî. Ambargo da serê. Ambargo yek kelîmeyekî gotinekî pir rast e. Di wê halê hanê de sê sala gelek feqîrî kişandine. Ew ne pêxemberê me tenê, temamê sehabiya. Lê salê din mêze carek ev baweriya me çima yaniş e? Xwedê di Quranê de dibêje. Di sûreyê Wedduha de. Elem yecidke yetîmen feawa we wecedeke ailen feagna. Elem yecîdke yetîmen fe ma dibê tu yetîm nebûyî min te xweyîmal kir. Û dibê tu feqîr bûyî min te dewlemend kir, min te xenî kir. Xwedê dibêje min te dewlemend kir ez dibê nana feqîr bûye. Xeletiyê viya. Ha rast e beze Xwedê jî dibêje ewilê dibê tu feqîr bûyî. Belê. Hêje em tam di vir de yekî yek zatek heye tê cem pêxemberê me dibêje ku qelbê min zaf. Reş biye. Yani dilê min ji însana re yani gunê min însana nayê. Dibêje here serê yetîmekî miz bide. Dije wê qelbê te nerm bibe. Belê. Di vira de heqeten te tişkî pir xweş got. Tiştekî noqtekî kûr tê de heye. Ana em dibêjin însanekî ke qelbê wî nerm e ew dere serê yetîma destê xwe serê yetîma de. Ê ke qelbê wî hişk e ji xwe naçe. Belê. Pêxemberê me awa nabêje. Pêxemberê me dibêje ê ke dixwaze qelbê wî nerm be bira here destê xwe serê yetîma de. Yanî alîkariya yetîma, xwedî derketina li yetîma qelbê hişk zî nerm dike. Saet xweş. Hêjeyê min. Belê. Sa gotinên dawî li ser heyata pêxember me gelek pirsî hatine me re pirsên temaşevanan jî di derbarê rojiyê de hatine em wan jî bersivîn baş e. Heyata pêxember kîje mesaja ji me re dişîne? Divê meriv çawa fam bike? Divê meriv çawa bixwîne jî? Belê, beriya her tiştî, beriya her tiştî pêxemberê me viya ji me re dibêje. Hêje, pêxemberê me dibêje du çav hene, du çav hene dibê agirê cehennemê wan naşewtînin. Belê. Yek jê dibê çavê ku ji tirsa Xwedê histêra histêrka bibarîne. Belê. Yê din zî dibê çavê ke ji bo ewlekariya însana nobetê bigire. Belê. Îze çiqas huzûr û îstîqrar çiqas tiştek muhîm e. Em ji viya fam dikin. Yek. Yê didoya Pêxemberê me dibêje tamamê heyata ya. Xeyrun nasi men yenfe'un nas şerrun nasi men yedurrun nas. Belê. En başê însana Ê ke başiyê bi însana dike, fayda wî ji însana re heye û en xirabê însana zî ê ke zirara wî ji însana re heye. Ma ji vê mesajê xweştir, meztir tiştek heye? Tiştek îro ji aliyê hiqûqê de em bêjin, hiqûqê navnetewî, Tirkiye em bên uluslararası hukuk, hiqûqê navnetewî de prensîbek heye. Prensîbek heye. Dibê îro di dinyayê de Di Netewên Yekgirtî ke em dibêjin Birleşmiş Milletler prensîbek wan e. Dibên çi? Dibên te çi ji xwe re xwest ji hevalê xwe re zî wî bixwaze. Esra me de hiqûq ewqa berjor çi ye berjor çi ye vê prensîbê qebûl kiriye. Belê. Pêxemberê me 1500 sal berê dibêje çi? Dibê heta ku tiştê tu ji xwe dixwazî tu ji birê xwe re zî nexwazî dibê tu ne muminekî kamil î. Ji vê mesajê xweştir çi heye? Divê em xwe di cihê însana de qebûl bikin. Ew merivê ke tu dixwazî tiştek pê bikî. Hela bixwaz bifikire ke ew tişt bi te bê kirin wê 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 te qebûl bikî nekî. Eger tu nekî ji însana re zî wê qebûl neke. Te çi ji xwe re xwest ji însanê birê xwe re zî vê bixwaze. Te çi ji xwe re nexwest ji wan re zî nexwaze. Ev ya îro di hiqûqê navnetewî de prensîbek e. Yanî prensîbekî cîhanî ye em bêjin. Evrensel hiqûqî International em bêjin. International. Eynî wisa ye. Hêjayê mala te ava be. Xwedî pêxember ji te razî be. Tebî heyata pêxember dema ku me got em ê vê meseleyê xeber din, vê qoniyê em ê xeber din. Me telefonê de ji hev du xeber da. Me got em mehekî de vê heyata pêxemberê me anca em ewk dikin. Tiştên muhîm, tiştên girîng, tiştên ku gel nizane, tiştên ku pencereyeka din de vê me heyata pêxember bîne me behsa wan kir. Xwedî pêxember ji te razî be. Di vê navberê de wisa nêzîkê sê deqê me maye. Belê. Deqa dawî em ê bidin diayekê em ê bi hev dira bikin heta azana şerîf. Van pirsa jî wisa em bi lez û bez. Xweşika me Hasret gotiye Keke Huseyîn fitre û kefaretên rojiyê meriv dikare bide birayê xwe. Me di nav axaftinê me behsa vê yekê kiribû. Belê, belê. Ya zanibin bira, temaşevanên me, guhdarê me bira viya rind zanibin. Fitr û zekat, fitr û zekat Di çîzgiya xêzka jêr û jor em dibêjin. Yanî kal, bav, law, toran. Evana nikarin bidin hev. Lê yê kêlekê bira û xwişk, met û xaltî, ap û xal evana karin bidin hev. Meriv kare bide vana. Tu zirarkî ji vîya re tune. Belê. Mala te ava. Belê. Ahmet Alageyik. Di vê navberê de ew ê bernameyeka me dijî çêbibe li ser zikatê û sedeqê fitirê. Ew jî roja şemiyê em ê xeber din. Van berfireh vana jî em ê her wiha em ê bersiva wan jî bidin. Meriv dikare bide birayê xwe, meriv dikare bide xwişkê xwe, zikatê jî, fitrê jî. Birakê Ahmet ji bo dayika xwe pirsiye. Gotiye dayika min di paşîvê de diranê xwe û yên taxme, taxim wan derdixe. Û şeveqê jî radibe, ji ber ku rehesiz bi şeveqê jî radibe wan dişo tê dixe devê xwe, rojî dişkê naşkê. Me destpêkê de behsa vê yekê kiribû destpêka bernameyê xwe de. Belê. Nexêr. Naşkê. Ji nala lê di dev de ye. Tiştek di qirkê re naçe xwarê, ji ber wî ti eleqekî wî rojiyê bi hev tune. Xelîl Îbrahîm Xelîl jî mesajek şandiye, ez bawerim vê mesaja wî gotiye heqê çav heye heral e heram ez bawerim ketiye erdê yekî tiştekî biriye fetwayê bibîne. Xwe re xwestiye gotiye nezera çava heye wîna ji heqê min heye tune te da. Belê. Viya viya bi temamî li gor xweyiyê wê malê ye. Eger ew însan di vê baweriyê de be yanî serbest gote însanek di vira derbas bin hema eger destê xwe avêtine kê wek dibên ya yanî heqê çav û edîtiyê de em bixwim eger ew helal bike helal e yan na bi tenê heqê çav bi serê xwe tiştek awa tune ye. Aman Îbrahîm Xelîl ev ê bersivê jî ji te re hat birakê ezîz. Seydayê mala te ava be. Profesor Doktor Hasan Tanrıver îro mêvanê min bû. Hêjayê Musa deqika me maye. Em diayekî bikin. Gelek xweş dibe. Tê bikî diayan. Kerem ke. Belê rica. Hêjayê em te hatî vê derê. Kerem ke ka hezra xwe wek xweş dibin. Em hezr nekiriye. Em bi hev re hûn dua bikin em ê bêjin amîn. Em bêjin amîn. Ya Rabbel Alemin, ya Hekîmê Mutlaq, ya Rebbî, me û dê bavê me, xwişk û birayê me, eqrebayê me, ewladê me, zarokê me, hevjînê me tixê bin evza xwe. Vê rojiya muşerrif, vê rojên girîng ya Rabbel Alemin ji me xilasiya me û agirê cehennemê be ya Rabbel Alemin. Vê deqa dawî, vê deqa ku dua qebûl dibin. Ya Rebbî, ew kesê ku destê xwe vekirine, ew kesê ku ji qelbê xwe re dibêjin amîn, ya Rebbî, Tu duayê wan qebûl bikî. Mêj û taetê me, îbadetê me û rojiyê me jî li ba xwe qebûl bikî. Amîn ya Rebbel Alemîn. Amîn.